Cakɛ wä malɛ. Tëë ruac mi dee luth mak, mi dee luth Jikäny kiɛ tha̱a̱ŋ dhori kä Nuäär. Tëë ruac mi ca lat ram kɛl kä Akobo, kä ruac ɛmɔ. Guɛc ɛ ci rɛ mi ruac mi yiɛth ni tha̱a̱ŋ nath, yiɛth ni kɔn kä ci rɛ mi gɔaa. Kuay lɛ luth kɔn wä banɛ cia̱a̱ndɛ banɛ del guec. Mi bi lɛ ram mi nan ruac General Lutɔŋ. Kä IO, in kä IO kä Akobo secondary. Tëë ruac mi gɔaa mi cɛ lat, kä ruac mi ci ruac mi di̱i̱t lɔŋ ruac mi tɔt. Kä guɛc jɛ derɛ gɔaa kä den ɛ liŋ, jɛn kuay li nuŋ kɔn. Special ko maktab te ni thin maktab lat jɔrɛ, maktab immigration Jikäny. Ɛn kuäärɛ, luɔt mi tëëk mi go̱o̱rä dee mat kɔn Jikäny. Dee kɔn dee del guec bä dee nɛ guec kɛɛl. But ciɛ ɣöö tëë ram mi bi ruac thi̱n jɛn ɣöö banɛ lɛ del guec kɛ ni̱n tëëkä. Tɔ̱nɛ lɛ ben kɛ ŋɔak la ka lat kɛ tëëkä lɛ kɛn wa päl. So ca lar di jɛn Lutɔŋ cɛ lar ɣöö nɛ Lɔw a puɔ̱ny kɛl. That is the point ruac kɛ kɔn, ruac kɛ. Jɛn Lɔw kɛn kɛ puɔ̱ny kɛl. A puɔ̱ny kɛl i̱di. Kɛ ɣöö mi tëëk mi lät rɔɔdɛ. La gaa Lɔw kä diaal la kɛn a lät kɛɛl, ci kɛn raar dɛɛk jɔɔdɛ. Di ɛ wä jɛ ruac mɛ tëëk mi ca lat thi̱n kɛ 2015. Ya, cɛ 2015 kɛ 2017, ruɔ̱n ni dan ɛ, ya, 15 ruɔ̱n ɛ kap kɛ Nasir ɛ kum. Mëë Gatwec Gatkuoth, ma bi tec kä a ŋa̱t ɛ commissioner kä Nasir. Mëë ca wec mëë ca käp. Thilɛ wen ni ti ci ben kä gaat ki̱i̱r kɔ̱kiɛn. Ama mëë ca naath ca kɛ joc dee wec. So that one cɛ te inɔ. Ci nyam kɛl mi cɔal Nyabaaŋ cɛ thiec. Cɛ wee duɔɔr ɛmɛ lät ɛ ŋu. Kɔn gat ki̱i̱r mɔ ci kɔn ko̱r tɛɛr kɛɛl ɔ. Kä Lɔw la ko̱r tɛɛr kɛ kɛɛl. That question, a very serious question, kɛ a tough question. Thilɛ ram mi ciɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ jɛ luɔcɛ. Ɛn mëë cä ben, cä research cä ben lat kɛ ji̱n kui̱ thiecä nɔmɔ. It take me a lot of days, a lot of years, kɛ a lot of time looking for it. Ko mëë ci Nyabaaŋ lar, la nya cɔrɔ Nyabaaŋ Macar mëëdan. Mimi. Te dee riet mɔ, ɛ something mi ci research mi di̱i̱t cɛ go̱o̱r kä ɣöö ba ka̱n ŋu mi ci Jikäny ko̱r tɛɛr kɛɛl. Kä la Lɔw ko̱r tɛɛr kɛɛl. Why? That question mɔ kä kɔn diaal kɔn nɛy ti liŋ ti. Kiɛ mɔ nɛy ti ci liŋ kɛ run ti kɔn. Kiɛ nɛy ti bi liŋ ni nyɔk ti kɛ run ti bi tɔ. How to answer it, a very tough. Ci kɔn dee luɔ̱ŋ ko banɛ jɛ answer. A kɔn diaal. Dee nɛy ti tɔt ɣɔn kä dɔŋ cɛ da̱a̱ right answer. Thiec Nyabaaŋ ɛ thiec kɛ jɛ jɛ ni ŋu ko mëëdan ɛ ca na jɔc raar kä Nasir. Mi thiɛk thiɛk go̱o̱r jɛ wä ni dɔ̱ŋ dee gaat ciek kiɛ gaat wut ɛ dee rɔ thiec gaat ni mɛ ba lɛl di. Kiɛ dee na luɔk, dee na rɔ luɔk kärɔ. Kɛ research jɛ cä bɛ lat mëëdan, cä bɛ lat, cä bɛ jek ca document, liŋ li̱th ni kɛ kɛn kɔn runi tëë ci wä. Kɛ ta̱a̱ idan ni tëë kɛ rɛydan kɔn Nuääri. Ko ca kɔn cɛŋ kɛ kɛn alo cär kɔn kɛ gaatkiɛn. Ko raan mi go̱o̱ri jɛ bi ŋa̱c bi rɔɔdu pal piny kudɛ. Bi culture in tekɛ jɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Alo ci gak mi ji̱n kɛ jɛ. Bi kulɛ ŋa̱cdan ram ɛ ca cak di Kuoth kiɛ ta̱a̱dɛ tëëdi mëë ca kɔn guɔ̱ɔ̱r. Ca jek nunɛ nɛ kɔn Jikäny. Ci ta̱a̱ Jikäny diaal, ci Jikäny, kan Jikäny cieŋ kan kɛ la̱thin kɔn Jikäny diaal. Mëë canɛ ben dɔɔr kɛn kɔn go̱o̱r banɛ te kɛɛl, kɛn kɔn go̱o̱r banɛ lät banɛ lat kɛɛl, kɛn kɔn go̱o̱r banɛ ko̱ri banɛ tɛr kɛɛl. Kɛ dääk i̱ ca dääk na lat jɔɔr, cɛ nɛy ti naŋ kɛ naŋ kä east, cɛ nɛy ti cɛ kɛ naŋ kä west. Käny ca̱ŋ kɛnɛ kuɔny ca̱ŋ. Ci ji̱ käny ca̱ŋ cikɛ wä lät kɛ latdiɛn, ji̱ kuɔny ca̱ŋ cikɛ lät kɛ latdiɛn. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ji̱ kuɔny ca̱ŋ kɛnɛ ji̱ käny ca̱ŋ. Ji̱ käny ca̱ŋ kɛ nɛy ti la cual kɛ ɛ gaat ki̱i̱r tin tiani. Ji̱ käny ca̱ŋ kɛ gaat ki̱i̱r in di̱t, ji̱ kuɔny ca̱ŋ kɛ gaat ki̱i̱r in tiani. Kɛ ciöt in dɔ̱ŋ ba kɛ cɔl ɣöö ti̱ti̱ kɛ gaat duany. Kä tɔ̱kiɛn ti kɛ gaat nyɛ kui̱ni kɛnɛ nyɛ bo̱o̱rä. Kɛ ciöt in dɔ̱ŋ ba kɛ cɔl nɛy ti kɛ gaat jiök kɛnɛ gaat jaak. Eastern Machar kɛnɛ Western Machar, kɛ Machar ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ca jek, kä jɛn gua̱a̱th ɛ ca jek kä jɛn la key, ɛ jɛn la key kä ji̱ känyɔ. Kamnikiɛn kärɔ̱, gaat jaak kɛnɛ gaat jiök. So ci kɔn bi understand wi̱i̱ yiër kɛ cuɔp dani kä Machar thar jiök kɛ ɣɔaa yɛ jɛn la key ɔ. But mi wee wä yiër ɛ wä dee kɛ wä bia wä jiäk rɛy gak guaŋ thɔŋ mi kamde kɛnɛ gaat jaak la thieŋ. Bia jiäk wä dee ɛ jɛn la key, ɛ jɛn te gaat jaak kui̱ kɛl te gaat jiök. Te kui̱ mi ca jiäk wä ɛn Machar puɔ̱ny ɛ jɛn la key. Ɛ west kɛnɛ east. Thiec ku la ɣöö ŋu mi ci kɔn raan loor kɛ jɛ mi ci ko̱r mi yɛ tuɔɔk. Mëë cä ben jiäk warɛga mɔ cä jäk kä gat kɔn, cä jäk kä kɔn diaal. Cä ben jäk kä tha̱a̱ŋ nath, ciɛ kɔn diaal, sorry. Cä ben jäk kä tha̱a̱ŋ nath tëë ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɛn understand ni naan lɛ rɔɔdɛ. Cä warɛga mɔ cä jäk kä gat kɔn ti kɛl. Gat gaat jiök kɛnɛ gat gaat jaak. Ti la gat ti la ti guɛcɛ ti la principal kɛ nɛy tin dee tekɛ dignity ko dee kɛn that is so nɔmɔ dee kɛn tit. So cä warɛga mɔ cä jäk kä kɛ ni kɛ 2021 diɛw jɛ. Mëë cä jäk research. The point in dan ɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r cä ben jäk no̱o̱ŋ ɛnɛ mëë no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kɔn ji̱ käny dɔaar. Mëë canɛ ben canɛ mun mi di̱i̱t canɛ ben jäk. Kä ci naar ni jäl. Jäl nɛy ti kɛl mi ci jiɛɛn ni gaa jiök wi̱i̱ gaa jaak. La cärɛ mi ci jiɛɛn ci wä ni ro̱l jɛ la̱a̱m ni mëëdan. Kɛ ro̱l nan ɛ walä. Ci naar jäl lɛl ŋu nɛy ni jal rɔ kɛ wat. Ci nɛy ni wä pi̱i̱th kui̱diɛn, nɛy ni pi̱i̱th kui̱diɛn. So ci mɔŋ ciɛ jɛn di̱n jɛn nɔmɔ. Min di̱n jɛn ca ben jek kɛn gaat ti tëë kɔn tëë ku la gaat ti ji̱ käny dɔaar. Kɛ kui̱ kɛ ro̱l in ro̱l mi di̱i̱t cikɛ rɔ thɛm, cikɛ rɔ jek la wi̱i̱. Pua̱nykiɛn cikɛ rɔ jek la ɣöl inɛ kɛ wi̱i̱ ti nanan. Cɛ rɛ mi cikɛ maar. Cikɛ thil ko̱o̱ri ti lɛ kɛn kɛ rom bä kɛ ɣöö nankɛ. So cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ cikɛ rɔ bi col. Kɛ thok liŋ ni cɔal i̱ homicide, thil kɛ homicide. Mi cäŋ ca raan näk gaa jiök gaa jak kiɛ ca raan gaa jak näk kɛ jiök. La thil guɔ̱ɔ̱r ko, thil ŋa̱t, thil cut mi la latkɛ. A cärɛ mi ram ɔ li̱w kä näk ɛ bär. Kiɛ cärɛ mi näk ɛ jäpɛ. Nɔmɔ cɛ cua jɛ ni dan ila question ɛ cɛ find out tɛ warɛgat jɛ, kä warɛgat jɛ a thi̱n mɛ tɛ ko cɛ documented kä maktab lat jɔrɔ wanɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö mi cäŋ cɛ bä nhial tɛ mɛ bä nhial kɛ kɔr gua̱th mi a beni kɛ run ti a beni. Ɣän mëë nööŋ jɛ nhial, nööŋ jɛ nhial kɛ young generation ti cia educated ti. Kä ci ro̱l ci kɛn ŋa̱c ca ɣɔw ca jäl kɛn kä ca riɛk ci kɛn kɛ nɛn. Kä ca jɔk la cɔl descendant ci kɛn kɛ ŋa̱c. Kä ca heritage ca ŋa̱c kɛn. Ci kɛn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ maar la na maar kɛ ɣöö di. Kä mi päl kɔn rɔ rik kamni kɔn, ɛŋu mi banɛ jek benefit dan ba ŋu. Ɛ jɛn mi nööŋ ruac wä tɔŋ li̱em mi kɛ jek kä kɔn. Yɛn tha̱a̱ŋ Nuäärä ɣöökiɛn. Kɛ ɣöö riet ɛ cɛ riet in cɛ lar ɛ riet ciɛk ciɛk kä riet mi tɔt. Kä jɛn ɛ riet mi tekɛ meaning. Kɛ ɣöö cɛ jɛ lar nɛnɛ kɔn Lɔw kɛ kɔn kɛl kɛ kɔn bɔɔdi kɛl. Lot ni ɣöö kɛn kɛ puɔ̱ny kɛl, jɛn kɔn Lɔw kɛ kɔn puɔ̱ny kɛl, ci kɔn ciek Ji̱käny kɛnɛ ji̱ Pangak. Thiecdä kiɛ thiecdan dee kulɛ thiec kɛ kɔn kɛ ɣöö cä nöŋ kɔn right now. Bi ram ɛ kuɔ car kɛ carɛ kɛ mɔ lot du tɔŋ mɔ. Mi cäŋ ba explain te mɔ pa̱ny. Cɛ bi cop lɔcdun. Dun ɣöö jɛn ya cɛ bi cop lɔcdun kɛ ɣöö cɛ dee mi cop lɔcdun bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö ciɛ very important mi dee yɛn guic cɛ ɣöö bia kam tit, but bɛ wä tekɛ gua̱a̱th kɛ kɔr gua̱th. Ɛn wä nɛnɛ riet ɛmɛ lot nuŋ ɣän cä jek cä rɛ mi tëëk mi lot kä kɔn ɛ wä nɛnɛ. Mi Lɔw ɛ puɔ̱ny kɛl kä kɔn ci kɔn ɛ puɔ̱ny kɛl wa̱a̱. Dee ra wä kɔn ci kɔn dieth wut kɛl, Lɔw kɛn dieth ni kɛ tɔ̱ la ram kɛl. Dee ra wä kɔn ci kɔn lät kɛl, Lɔw kɛn lät kɛl tɔ̱. Dee ra wä kɔn ci kɔn ri kɔn ci kɔn kɛ ŋäc, Lɔw kɛn ŋa̱c kɛ ri kɛn tɔ̱. Kä question da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ banɛ do̱r thi̱n. Kä banɛ kɛ answer. Cieŋ ci yɛn kɛ bi answer, bia kɛ answer kɛ ɣöö bia kɛ jäk kä cieŋ kɛ go̱o̱r bä bia kɛ jäk kä rɔ. Puɔ̱ny nhiamdiɛn ni ɣöö mëë cɛ min ci wä tɔŋ lar ɛn kuɛ cäŋ dan ɛn duɔl jɛ kua̱c liŋ wal in that ɛn term kɛ cɛ ka̱thɛ dee cikɛ ruac thi̱n ca kul post. Dhol tɔt jɔl ruɔt. And then wä run mi jiac rɛy köl cɛ rum cɛ lɛp. Cɛ rum kɛ ruac kua̱r ni wä tɔŋ ci dee ti ŋuan cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ, but bä kan ni rit kɛl mɔ kɛ wä tɔŋ. Kɛ ɣöö ti la Lɔw kɛ lat kɛ ni nyinkiɛn, nyin dhorikiɛn. Riet mɛ cɛ wä bɛ raar kä kuäär wä tɔŋ cɛ lon wä yiɛth ni kɔn jiäk. Kuël lar mi ci jɔɔc. Kɛ ɣöö mi lar jɛ kɔn puɔ̱ny kɛl kɔn Lɔw. Mi ca tok ɛ ji̱ Wuror lot ɛ duŋ Akobo. Mi ca jɛ tok kä Yuay ɛ duŋ Wuror. Kɛn kaan kɔn da̱ŋ diɔ̱k kɛ ca tok kä Nyirɔl kɛ ma ŋa̱t ɛ Nyirɔl. Lot ɛ duŋ Yuay. Lɔw tekɛ coordinate kɛl kä that was ɛ jɛn ɛ ca lar ɛ bɔk. Mëë kualɛ ka̱m yɛ kɛ on kɛ 21. Ɛn ɣöö ciöök in cuŋ kɛ Lɔw kɛɛl i̱ jɛn in. Lɔw cuŋ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö kɛn col kɛ rɔ. Kɛn kɛ gaat dinäi. Kɛ kɛn gaat dinäi da̱ŋ diɔ̱k kiɛ da̱ŋ ŋuan. Yien puɔ̱ny ni kulɛ tekɛ gaat kɛ nyaŋ kɛ nyiman kɛn da̱ŋ rɛw. Lot ɣöö kɛn kɛ gaat dinäi kɛn diaal. Ti tekɛ man kɛn da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k. Ti cɛ man kɔn bä kɔn Ji̱käny dɔaar. Lun ɣöö kɛn cikɛ rɔ cikɛ dɔr yɛn kɛn dhiac kɛɛl. Ruɔt kɛ ri kɛn kɛɛl. Mi tëë ram mi ca näk ɛ mor. Kä gön ba ji̱ col ɛ mor ba col gön. Kiɛ tëë ram mi ca näk mi ca guɔ̱c kɛ kui̱ mor gön. Bi gön bikɛ raan mor mɔ bikɛ ni col. Ɛ jɛn ta̱a̱ naan tekɛ Lɔw nɔmɔ. Ɛn wi̱i̱ thilɛ jɛ kä kɔn Ji̱käny mi ruacɛ kɛ jɛ. Ka̱n ŋa̱c i̱ ɣöö nɔmɔ i̱ mi lät kɔnɛ. Nɛy ti cɔl kɛ rɔ, col Gaa-jaak rɔ, kä col Gaa-guaŋ rɔ kɛnɛ Gaa-jiök, col Gaa-jiök rɔ kärɔ. Kɛn ti ciet tɔ̱tɔ̱ tuɔɔkɛ. Thiec banɛ kulɛ thiec rɛ kɔn ta̱a̱ ci kɔn cop gua̱a̱ det di̱t ɛ ji̱n mi cop kɛ run jɛ naŋ dhieec. Ci gua̱a̱ ruec ciɛ cop. Kɛ ruec nuɔ̱ɔ̱rä mi la ruec kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ma ruec kumɛ, mi ruec kumɛ. Go̱o̱r ni 35, 35 dee yi kuany kɛ Bol Mel, dee ya president, dee ya general, dee ya ma bi tec, dee ya commissioner, dee ya wula cɔl i̱ governor. Gua̱th diaal tɔ̱ luäŋ kɛ. From there ji̱ leader di na luäk kɛ min da̱a̱n in go̱o̱r kɛ. Yɔ wee wa ruec da̱a̱ wec. Go̱o̱r kɛ jɛ ji̱n bi kɔn ram mi ci miɛm mi lo̱o̱, miɛm mi bo̱r käny raar wi̱i̱du. Ba ji̱ kul believe i̱ ji̱n wut mi bi dee na luäk and then kɛ ruac. Ba ji̱ yik jek ɣöö ji̱n ram mi ci kuɛɛn mi tekɛ gɔl kä ti kɛ gaat. Mi ci ciek luɔ̱ŋ kɛ control luɔt ɣöö mäni ji̱n bä dee inɛ ɣöö kɛ ni kɛ ruac. Kɛ kui̱c mɔ ca gua̱a̱th kun ɛnɛ i̱ dee rɔ thiec nɛmɛ tëëkɛ ti tɔt ti ci kɔn kɔn ruac thi̱n bä kɛ kɔn gua̱th i̱ ci wä. Ɛ luɔth tha̱a̱ŋ gua̱th ɛ di̱i̱t ɛ tha̱a̱ŋ nath mi da̱a̱n moc ji̱ käny kɛ nan kamnikiɛn. Kä cikɛ diɛɛr kɛ rikiɛn. Kä kɛn car ɛ luäk. Kä guɛc kɛ rɔ ciek ɛ ji̱n tɛɛr. Kä nak kɛ rɔ kamni dupni. Kɛ run di thiak ti mëë ci dec dɔaar mëë ci ben wä raar. Ci gɔɔy i̱ dan i̱ tekɛ kɔn ji̱ käny cɛ ben thuɔ̱k, cɛ yaaw, cɛ baat. Canɛ rɔ ben luɔc pua̱nyni kɔn. Kä ɣöö näk kɔrɔ. Nɔmɔ cuɛ nɛy ti tɔt ti ciɛkɛ nɛy ti ci bɛ rak ni cuɛ kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy tin te rɛɛk cuŋä kɛ la gaat dhɔaar kɛl. Kä nhɔakɛ rɔ thilɛ kamdiɛn tɛr. Mi ti kɛl kɛ dholi Gaa-jiök, ji̱ raandiɛn bia te kɛl mɔmɔ cia thuɔk kɛ gɔ̱rä. Ti kɛl kɛ dholi Gaa-jaak bia te kɛl mɔmɔ cia thuɔk kɛ gɔ̱rä. Nɛy ti kɔn cɔl ji̱ raan tin nhɔk tin te rɛy nhɔk rɔ. Thilɛ kɛ dääk mi la jɔc. I̱ yɔm ci na kulɛ wä rɛc. Ci na wä raar ba wä jek ala ɣöö te dääk mi di̱i̱t ti tëë thi̱n. Cɔl na rɔ kɛ ciötkiɛn Gaa-jiök Gaa-jaak. Gaa-jaak ɛmɛ, Gaa-jiök ɛmɛ. And then te kamdiɛn kɛ leeŋ kɛnɛ kuëëth. Kuëëth in gɔaa kɛnɛ kuëëth in jiɛɛk, leeŋ in gɔaa kɛnɛ leeŋ in jiɛɛk. So ca del guecɛ kɛ nɛy ti raar ɣöö nɛnɛ cɛ rɛ mi cɛ kɔn bi naŋ. Cɛ bi ruac kɛ kɔr guɔth ëëdan ɣöö mi naan cɛ kɔn bi naŋ jɛ cɛ bi a nyin wec kɛ nyin wec canɛ kɛ thuk kɛ control. Te di kɔn wanɛ canɛ cuɔth kä chapter mi dɔ̱ŋ. Chapter kumä. Mi go̱o̱r na ɣöö bi na rɔ support in yɛn gaat ciɛ man nyɛ ŋa̱t kɛ yɛn ji̱ area kɛɛl mɔ. Ciɛ tëër kua̱r kä ɣöö president ciɛ mi la lat kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri ca yɛn wä yɛn rɛɛ wä yɛn rɛy kumä ci yɛn go̱o̱r ɣöö bi yɛn ɛ president. Go̱o̱r yɛn wä bia tekɛ kɔmnikun ti bia jiäk ti ba yɛ kuany thi̱n wi̱i̱nikun kä bol man. Kɛnɛ kɔmni rɛ̈ɛ̈dun kɛ lul kulun ti yɛn thi̱n. Nɛy ti kɔn wä kä center kiɛ kä central. Tin ca kuany la representative nikun. Kɛ kɛn ila cuɔ̱ndun wa lar kɛ kɛn wi̱ni mi ba yɛ, ba cuɔ̱ndun wä guic kɛn gua̱a̱m bia mat kɛ ji̱kɛ. Iyɔ mi ci exam, mi ci ŋa̱t, mi ci bol man mi ca cuŋ. Cɛ tɛn ca kuany kä dundan kɔn ji̱ käny gua̱th ni kɛ da̱ŋ wan. Kɛ ŋa̱t da̱ŋ wan ca kuany kä Jubɛ tɔ kɛn kɔn la waŋ kä kɔn. Tin dee kuäär wa kuany mi ca wä kuany ni raan kä kɛ. Go̱o̱r kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kä kuany kɛn raar go̱o̱r kɛ raam mi. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ ba kulɛ moc kɛ position ni kɛ ɣöö ca kuäär ca kuany ca ben la raandiɛn kä party diɛn. This is a fighting ila party ja lät. Kä jɛn gua̱a̱th dan banɛ wä cuc thi̱n kɔr gua̱a̱th na beni kiɛ jɛn gua̱a̱th banɛ wä gɔw thi̱n. Kiɛ banɛ wä ŋa̱c i̱ te kɔn kɛ duer mi ci kɔr nhɔk naaw. Ko tëëkɛ ti gɔw ti ba wä ka̱n kä yɛ. Ɛ nɛy ti mat kɛ rɔ kiɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ rɔ ciɛ kɛ riet ku tɔŋ liɛ. Ɛn wä lar jɛ kɔn ɛ kɔn puɔ̱ny kɛl. Cɛ la directly a kɔ cuɔp. Cɛ la directly ɛn wä kɔn kɔn lɔw kɛ kɔn puɔ̱ny kɛl. Ci kɔn ciek ji̱ käny kɛn ji̱ Pangak. Kɛ ji̱ Pangak mi tɛɛr kɛ ko̱r ɛ lakni. Ci Gawäär ci Gawäär kɛ thi̱n. Kä mi tɛɛr Gawäär ko̱r ci lakni kɛn thiëëŋ ci Gabäk kɛ thi̱n. Lot do̱n mɔ ɛ challenging, ɛ challenge kä gat Pangak. Cɛ nyɔk luc jɔk kä kɔn cɛ luɔc kä ji̱ käny kä yɛn ji̱ käny. Ci kɔn ciek ji̱ käny kä ji̱ käny. Mi tɛɛr kɛ ko̱r Gaa-jiök ci Gaa-jaak ci Gabäk thi̱n. Kä mi tɛɛr kɛ ko̱r Gaa-jaak ci Gaa-jiök bi. This is the point in ɣöö ruacɛ mɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Yes, kä ɣä cɛ understand already ni wal ni kɛ question jɛ baŋ, Bishop Machar cɛ lar wal. Cua research bɛ lat kɛ jɛ kan lar ɛ tëë mi bä lat kɛ ɣöö cɛ liŋ cɛ gɔ̱a̱r piny cɛ documented. Mäni dee di mëë lat jɛ kɛ jɛ kɛ pay lat jɛ kɛ ruɔn lat jɛ kɛ jɛ. Cɛ lat cɛ bä kan cɛ puɔ̱ny mɔ mëë te kɔn min la te kɔn kä nyiir kɔrɔ kɛ jɛ kä nɛ kɔrɔ kɛ jɛ. Cua ben jiäk cɛ wä okay. Duɔ̱ɔ̱r wula mi ca gɔ̱a̱r piny wula mi ca documented ni wal. Kuɛ lɔ ne riet mɛ mɛ ca wä lɔ documented kä kan bany kɔn kan lar kɔn kɛn dit kɔn. Ko ɛn ben idan ɛ bä kɛ Liŋlith ni kɛ 1930. Ɛ jɛn ɛ gɔ̱a̱r kɛ document diaal ɛ gɔ̱a̱r kɛ bɔkni. Cua kua̱r tin la kua̱r kumɛ cua kɛ ben kuany kɛ 1924 kä kɔn ji̱ käny dɔaar. So kɛ nɛy tëë ku riet mɔ lɛ lar ɛn ɣöö kɔn ji̱ käny ci kɔn ɛ kɛl. I̱ thilɛ kamdan thoŋ. Cu thiecdä mëë ku la thiecdä ku la ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë bäk jɛn that point. I̱ ci kɔn rɔ bi col. Kä kuël ben di ɛ ba lar kɛn kɛ nɛy tëë kɔn i̱ ci kɔn rɔ bi col, wä ci kɔn rɔ dee col kɛ jɛ ɣɔ̱. Kɛ ɣöö kɔn riɛm kɛl kɛ kɔn gat wut ɛ kɛl ti dieth wut kɛl kɛ kä kɔn do̱r kɛl. Can rɛn ben cieŋ dɔɔr dhiac kɔn dɔɔr kä jur. Min dee te ci nar dee luäk kɛ jɛ kä ci kɔn rɔ dee col kɛ jɛ ɛŋu? Ɛ thiec mɛ. Ɛ thiec mi thiec kä thiec mi dee thiec ɛn raan kä kɔn kä thiec mi thiec kɔn diaal. Cia bi loc now bia loc at any time. Cäŋ dan bi gua̱a̱th dee bi cop kä yɛ kä ɣöö mi wä kɔn compete kɛ nɛy kɔ̱kiɛn wä kɔn compete. Kuëë lar te kɔn kɛ kɔm mi go̱o̱r kɔn ɛ. Kä kɔm mɔ go̱o̱r kɛ jɛ kä Pangak kɛ go̱o̱r jɛ kä Lɔw kä Akobo. Bi Lɔw puɔ̱ny kɛl kɔn ban te puɔ̱ny da̱ŋ rɛw. Kɛ nɛy ti te puɔ̱ny da̱ŋ rɛw ti bikɛ lose. Thɛm bi kɛn ɛ jek ba naŋ ɛ puɔ̱ny kɛl. Kɛ ɣöö puɔ̱ny kɛl in ca lot ɛ General Wutɔŋ. He mean the truth. Kɛ ɣöö thuɔ̱k la ya lar kɛ lot ni thuɔ̱k la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö Lɔw kap kɛ ko̱r kɛɛl mi kap jɛ kä jepɛ. Mëë nyieny ji̱ käny cikɛ ben ɛmɔ ni go̱n cikɛ bi nyieny kɛ Gaa-jiök. Mi nyieny kɛ Gaa-wäär la kɛn diaal ɛ wä kɛɛl. No matter kɛ ɣöö ba lar Lɔw tiam wä na kɛ ŋuan na kɛ kɛn mɔr nyieny kɛ ji̱ käny tɔ̱ kɛ lath i̱ lany kɛ ji̱ käny kɛn kɛ nyieny kɛ kɛ. No. Ba kɛ no̱ŋ reinforcement. Ɛ go̱n kɛ ɣöö kuec kɛ mɔ dee rɔɔdɛ ben dui̱r nhiam ko̱o̱r. Mëë nyieny kɛ Gaa-jiök kɛ Lɔw. Kɛ kɛn gua̱th Lɔɔkä diaal tëë nyieny kɛ Gaa-jiök. And then mëë nyieny kɛ Gaa-wäär the same thing cɛ happen. Wädiɛn ko̱o̱r kä Jɛpɛ, wädiɛn Boor, wädiɛn kɛ ko̱o̱r kä Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛ kɛl, nɔmɔ kɛl mi no̱ŋ ɛ buɔ̱m mi la kɛ naath joc kɛ jɛ. Ko they become a majority by overwhelming. Then they are run away. Ɛ something mi la reality kä kui̱ kɛ Lɔw lat kɛ lät kiɛn kɛɛl kɛ ɣöö cuɔl kɛ rɔ kä jal kɛ rɔ kä nhɔk kɛ rɔ kɛɛl kä cɔl kɛ rɔ Lɔw kɛɛl. I̱ yɔɔ wanɛ mɛ rɛy dhɔaaran banɛ bä kɔk. Mi canɛ wee cɔl kɔn rɔ ji̱ käny ca cupɛ. Nɛy ni kɔ̱kiɛn bä tin ca ŋi̱i̱c ɛ kɔn kɛ dup ti jiäk. Kɛ kɛn ɛ kɔn kua kɔn jakä ɣöö bi kɔn rɔ da̱a̱k. I̱ yɔm wa kɔn wä cɔl ji̱ käny la ji̱ käny da̱a̱k pɛn kä ɣöö kɛ ji̱ käny kɛ Gaa-jiök. And then ba Gaa-jaak wä cɔl go̱l ɣä Gaa-jaak. Mi wä na wä mat tëë kɛ community kuanykɛ. La kɔn da̱a̱k kɛ la ɣöö kɛ kɔn gua̱th dha̱a̱r ɣöö kɔn ji̱ käny dɔaar. La kɔn da̱a̱k cuŋ la ɣöö kɔn kɛ ni da̱a̱r ɣöö. Duŋ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. In wi̱c ɛn ɛmɛ mi cɛ tuɔɔk kɛ wee wä tuɔɔk kiɛ mi la tuɔɔk ɛmɔ. Mi tëëkɛ mi da̱a̱kɛ. Mi ca lat kɛ thok lɔr ɔ baaŋ da̱a̱kɛ ni jɛ la wä nɛnɛ mi dak dak mi kual dääk kä naaŋ. Kä wäŋ dhori kɔn diaal kɔn ji̱ käny lɔri di kɔn mat mäni ji̱ käny, mäni ji̱ käny cieŋ. Dee kɔn moc ri̱ŋ kɛl jɛn ri̱ŋdan kɛl ɔ. I̱ wee wä dak dee dak kä kɔn ko jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ la wee kä ji̱kä. Banɛ wä daak bi nɛy ti cok ka̱n bi nɛy ti bikɛ tɛɛl bi kɛn naŋ. Tɛɛl kɛn cok ti ca naŋ ci kɛn diaal dee wä cam ji̱ käny diaal. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɔn in ca yaŋ mɔ näk kɛ tekɛ thi̱n kɛn dee pek thi̱n. I̱ thaar mi ci mi te mi cɔ tuɔɔk dee ŋuɔ̱t dee wä nyal yɛ yɛn ca yɛ kam cuɔ̱ndun yɛn ji̱ käny. Mi cɛ ken yɛ liŋ kiɛ ken yɛ mɛl riŋ ɛmɔ ken yɛ ŋuɔ̱c kɛ wumdu. Ɛ dundun. Dee dundan dee raw kɛl. Yɔk riɛkdan ni ben bi kɔn rɔ dääk kä thi̱n. Ɛn bi kɔrɔ guäär. Ci kɔrɔ bi lor rɛydɛ. Kä lar jɛ kɛ kɔn ji̱ käny kɛɛl nɔmɔ. Kä yɛn jɛ young generation ti pith derɛ gɔaa kä ɣöö dee yɛn tackle ɛn ɣöö nɛnɛ ci ciaŋ mi ciɛ ciaŋ mɔ. Cɛ dee ŋot kɛ mi wëë. Ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti lökä. Ɛ gaat ki̱i̱r tin di̱t ɛlɔ̱ŋ kä gaat ki̱i̱r tin tiani. Kä gaat ki̱i̱r tin tiani tin lökä kä kɛ. Ka̱n kɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ dueer ti ŋuan ti jäk jäk ti ca dueer gaat ki̱i̱r tin di̱t. Der ka kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny tëë kɔn tëë tuɔɔk kä dhɛmɛn jalamni kä colonization. Kä ti lo̱kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä jalamni ca kɔn cɛŋ ɛ jiäk. Kä nɔmɔ diɛw jɛ cɛ dee ben tuɔɔk bä kɛ duŋ jalamni ko ɛn nɛy dan ɛ bi mɛ bi Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök min däk piny jɛ tëëdɛ lat jɔr bi naar da̱a̱k kä rɛw. Bɛ cu ŋuɔk thi̱n kä ɣöö ci naar bi lɛ go̱o̱r, ci naar bi jäl, ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl bi duɔth ni neem kɛ rɔ ba kɔn cual kɔn ji̱ käny kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱r naŋ kɛ ka̱ny thi̱n. Dɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th ɛ dee duɔ̱ɔ̱r mɔ dee te gua̱a̱th mi dui̱r thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ käny, thilɛ ji̱ käny dɔaar, according kä tin cä pass through them. Ko̱r kɔn canɛ tɛr kɛɛl kiɛ canɛ mat ti ca mat Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. Ko̱r kɛɛl kɛ rɔ jɛn ca gɔr, jɛn ca documented. Ko̱r raan mëë gär na kä wath ŋo̱o̱k. Käny nath kui̱c. Canɛ bi nyieny kɛ ji̱ Maluth tɔ̱ ti cɔal i̱ Nyiɛl. Kɛ Nyiɛl cikɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ gaŋ. Ca go̱r ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ba lɛp ko̱r mɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kä kɛ kiɛ kä kɔn. Mäni mëë canɛ ci lat jɔr cɛ to̱l ca wi̱c yee danɛ ci rɔɔdɛ kap dup ca ji̱kɛ. Ca kɛ joc kä ca than in pɛc ko̱r mɔ jɛ ko̱r kɛl mɔ kärɔadɛ. Ni kuanɛ dɔr dhiac. Thilɛ ko̱r mi dɔ̱ŋ mi ca nyɔk tëër kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ tëë kɔn i̱ ca bi jek rɛy muɔ̱ɔ̱n ci tha̱a̱ŋdiɛn tëë ci lo̱k cikɛ lo̱k cikɛ wä peacefully. Ci nɛy tëë kɔn tëë nhɔk ɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ ji̱ käny cikɛ te kɛɛl tämɛ ci ka ji̱ käny. Gua̱thnikiɛn tëë ca kɛ ji̱k thi̱n kɛ ɣöö lo̱k kɛn jiɛɛn dho̱rikiɛn the same thing mäni bär bä. Tëë ci jiɛɛn lo̱k ci ri̱wdiɛn diaal cikɛ ca kɛ nationalize, cikɛ rɔ nationalize. Lo̱c ci ka Nuɛr kɛ thilɛ ciaŋ mi jiääk mi kɛn jiäk tekɛ dho̱rikiɛn ma walɛ. Cikɛ moc rɔ kɛ pek ti bikɛ mat thi̱n kɛ kui̱ kɛ mi naan no̱o̱ŋ riɛk kä Nuɔɔr. Mi ti rɛy Nuɔɔrä kä ji̱n cuɔr mi tɔ̱diɛn. Bi rɔɔdu yi̱ moc kɛ pek ba yi̱ jakä wä bi yi̱k tekɛ section du. Kɛ kui̱ kɛ run mi tëëkɛ mi wä tuɔɔk mi wi̱i̱ wä nyieny kɛ na. Kiɛ bi raan bi guäc kä somewhere kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä thil i̱ pek. Thilɛ mi di luäŋ mi di col ram mɔ. Bi rɔɔdu mat kui̱ kɛl either bi kuɛɛn kiɛ ba nyaadu kuɛɛn kɛ nɛy tɔ bikɛ cuan nɛy ti bia te kɛɛl. Kä mi ka̱n mi thilɛ kuɛɛn mi ci jɔɔc. Min ba lat din ŋu lot ji̱n bi tekɛ mäcdu. Mäcdu nɔmɔ. Bi rɔɔdu jak ɣöö ji̱n bi rɔɔdu mat puɔ̱nyni. Mä cäŋ cie guic kä ɣöö nɛnɛ tin kɔn lat kɛ thil i̱ duɔ̱ɔ̱r mi jek thi̱n. You don't have any ID card mi nyoth ɣöö ji̱n i̱ ji̱ raan dhɔaar mɔ. Ba ji̱ mat mɔt kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ bi ku la ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ bi ku tekɛ kɛ buɔ̱m rɛy da̱a̱ wec ɛmɔ. A jɛn da̱a̱n la lät kä Nuɔ̱ɔ̱ri ni mi ciɛ kɛ nɔmɔ. Ɣän riet gat riet General Wutɔŋ. Ɛ cɛ lar kualɛ ruac kɛ jɛ ciɛ very important lɔŋ kä kɔn diaal bä, but ɛ very important kä ko tëëk mi ŋa̱c thi̱n mi lät ni wal. Mi la kɔn ɛ dee kɔn ji̱ käny. Kä la kɔn jakä nyieenyɛ. Kä la kɔn jakä kuëëth. Kä jak kɔn kä jak guiir kɔrɔ. Guiir guiir kɔrɔ rɔ jɛn ku la wä kä jur kɔkiɛn kä nɛy kɔkiɛn kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wanɛ wä tekɛ duɔl mi duɔl kɛ. La cärɛ mi guac kɛ ni jɛ kä mi ruac raan rɛy duɔl kä kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔkiɛn. Mi cɛ dee lar ji̱ käny bɛ wä nyɔk kɛ däk bɛ wä Gaa-jaak Gaa-jiök. Kɛ nhiam wëë lar Gaa-jaak Gaa-jiök is very good. So ca kɔn ɛ mat kɛ diɛw ti nɛmɛ evident kä kɔn diaal. Mɔ yɛn ɛ ri kä Jubɛ tɔ kiɛ mɔ yɛn ɛ te kä Khartoum tɔ, amäni yɛn ɛ te piny kiɛ kɔn ɛ rat ti. Lun ni nɛ la kɔk. Ca kɔn ɛ cual kɛ ciɛk ji̱ kä ciɛ mi la kɔn Lɔw cɔɔl Lɔw. Täämɛ Lɔw kui̱ kɔn dääk diɛn kɛ na Bor, Mor kɛ ti cɔal Gon. We don't know that kɛ tekɛ two division. Kɛ those two division kɛn ka division kɛt kɛ rɔ bä ni kɛ tuaari ɛ kɛt kɛ Gon ɛ Lɔw ɛ Mor kä kɛt kɛ Mor ɛ Gon. Kä kɔn ji̱ käny thilɛ kɔn ket ci kɔn rɔ ket kɛ ket Lɔw rɔ kɛ jɛ. Kä ci kɔn rɔ ket kɛ Lɔw rɔ kɛ jɛ kɛn Gaawäär. Min tuɔɔk kä kɔn mi thia̱k thia̱k kɛ muaŋ kä ri̱c. Ri̱cdu mi muɔŋ yɛn dɔ̱ŋ dee yɛ kuɛth yɛn ciɛ ŋak kiɛ yɛn ŋa̱a̱ni ti̱ti̱. Kɛ muaŋ leŋä thilɛ Gaa-jaak mi ca mec kɛt Gaa-jiök. Kä thilɛ Gaa-jiök mi ca kɛt Gaa-jaak kɛ cɛ tek kä kɔn kɛn Kuoth kam kɔn nɔmɔ. Mi la tuɔɔk mi cäŋ ci raan tuar kɛt ro̱l Gaa-jaak. La puɔ̱nyä di jɛ ciɛ wec ŋak kɛnɛ ŋak, wec da cärɛ kɛ wec ŋak kɛnɛ ŋak. The same thing kä Gaa-jiök. Bi lath kɛ ni wec da cärɛ wec ŋak, wec dol yac, wec ŋu kɛ ŋu. Kɛ kɛn kɔn la lath kɛ ni kɛ lɔ kuak la ni comparison. Thil ram mi kuɛth kɛ rɛy tuar ni tuar kɛ na. But ŋot lo̱k kɔn rɔ lɔŋ ni rɛy ni yieen kɔn. Ci kɔr nhɔk, especially kä gaat ki̱i̱t in di̱t. Mëëdan la ja guɔcɛ la ɣöö kä gaat ki̱i̱t in di̱t kɛ ɣöö kɛn di̱t ni kɛn. Dɔ̱k ni dee nyieth dee ka Gaa-jiök kin kual cɔl gaat in tian kɛ ɣöö kɛn ni dee kɔn dee ku tëë kulɛ di̱t ni kɛn tëë mëë ci gua̱ndiɛn mëë ci li̱w kɛn ni dee kua ki̱i̱l lɔ tɛk kɛ gaat Gaa-jiök kua jiök kɛn nyaŋ kua lɔ tɛk kɛɛr kɛn. Mi luni dee kɛn kɛ cieŋ kɛ gaat tin tiani ciɛ kɛ gaat kiɛn dämani kiɛn in tiani. Ko gat mi tɔt ni ciaŋ la pal ni jɛ kä la nyieth ni jɛn. Ba ji̱ ku la luek kɛ ram mi di̱i̱t ni nɔmɔ mi ci lat ciɛ jɛn ta̱a̱n la tek na. So cɛ ben tuɔɔk kɛ jɛn ta̱a̱ tek kɔn ɛ tɛm pa̱ny ɛ jiök puɔ̱ny ni ji̱ ram dan in tëëk ti ŋuan ti luk puɔ̱nydɛ, gaat man tin di̱t. Kä ti luk kä jiök gaat man tin di̱t. Kɛn kui̱c kɛn kɛ. La kɛn gaat da̱a̱n no̱o̱ŋ ko bi naath ɛ kɛɛl ba ŋuak ba kɛ la̱t kɛɛl la nɔmɔ bɛ rɔ bɛ loc la ko̱r kɛ bɛ rɔ bɛ loc la riɛk. Nɔmɔ dee kɔn go̱r dee nɛ find out kɔn diaal ŋu mi no̱ŋ kɔn no̱ŋ dhɔran wä nɛnɛ dee kɔn te go̱o̱l kiɛ mɛ ca lar ɛ tɛmɛ. Ruac mɛ ca nyɔk mi nyac kɛ jɛ jɛn wu tɔŋ liɛ kä ba yic nyac bä rat dädiɛn kɛ kɔn go̱o̱l puc. Mi lar jɛ wu kɔn mi ca nyirɔl mi ca gueer ca Akobo gueer. Kä mi ca Wuror mi ca gueer ca nyirɔl gueer. You know, it is true. Kiɛ kac. Lar ni thok mi ci Akobo gueer ciɛ tämɛ yɛn ji̱ käny mi cia jiɛn wä yɛn Akobo dua̱ny mac cia nyirɔl dua̱ny mac kä cia Wuror dua̱ny mac. Dee yɛn ɛ bot dee Lɔw dee kɛ ben. Dee Akobo dee bɛ naŋ kuäär ɛ kɛn. Kä yɔ mi wä tuɔɔk wä nɛnɛ kɛn ji̱ käny ni kɔn ci wec ɛmɛ wä dua̱ny mac mi kɛ Gaa-jiök tɔ̱ nhiam tɔ̱ ca mac duec. Bik a kɛn Gaa-jiök bi yi̱th Lɔw tɔ̱ kä mi kɛ Gaa-jaak bik a kɛn Gaa-jaak wä yi̱th Lɔw tɔ̱. Bi ŋa̱a̱ni nyuur bi Gaa-jiök bikɛ nyuur nɔmɔ ciɛ duunda. Ɛ duŋ Gaa-jaak. Kä ni nɛn. Kä yɔ mi duŋ Gaa-jiök ba bi Gaa-jaak nyuur ba wä nɔmɔ ciɛ duunda. Ɛ duŋ Gaa-jiök nɛmɛ jɛn in dee kɔn simple like this. Kä jɛn in ŋa̱c kɛ kɔn wä te kɔn go̱o̱li. Mi naan la naath ma duŋu. Ɛ dee riŋ naan in daakɛ. Jɛn na mat kä thuk dul in nuɔrä. Kɔn kɛ kɔn gaat wut ɛ kɛl. Pɛr kɔn kɛ gaat di näy. Gaat ki̱i̱r cä ta̱a̱diɛn kɛ gaat di näy. Dee kɔn rɔ nhɔk kɛ nhɔk Lɔw rɔ kɛ jɛ. Kä dee kɔn rɔ nhɔk kɛ nhɔk naan in nhɔk, dee Lɔw rɔ nhɔk kɛ nhɔk ji̱ käny rɔ kɛ jɛ. Ko̱o̱ŋ ki̱i̱r puɔ̱nydɛ jɛn te män kɛ da̱ŋ diɔ̱k ɔ nyɛ kuëëni kɛ nyɛ bo̱o̱rä kɛ duany. Duany jɛ te gaat kɛ da̱ŋ rɛw ni jiök kɛ nɛ nyaŋ. And then yɔ muan ɔ ben kä Nyakuëëni, Nyakuëëni ɛ jɛn tekɛ thiäŋ. Thiäŋ te thuk duël kɛ da̱ŋ diɔ̱k naaw. Jɛn ɛ kɛ ciɛn ta̱a̱r, kɛ ciɛn luɔny, kɛ ciɛn kaaŋ. Lot ɔ gaat tɔ̱ kɛ gaat thia̱a̱ŋ. Ɛ jɛn thia̱a̱ŋ in kula ma thia̱a̱ŋ la kɛ̈ɛ̈k kä Kiir. In kula dämandan. Ram mi da̱a̱n la ciɛŋ ni nhiam dɔaar, i̱ ca ka̱m nhiam dɔaar. Ni wal ni mëë da̱a̱n ɛ jiɛc, ni mëë jiɛc gaat Kiir, ni mëë da̱a̱k kɛ kuak Kiir. Ca jɛ ka̱m buɔ̱m ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɛ ji̱ gat i̱ bum. Lot ɣöö ji̱n bia cieŋ ni waŋ kith. Ji̱n Mathiaŋ bia cieŋ ni waŋ kith. Mi lot ɣöö waŋ kith din ŋu ɛ border. Ɣöö Mathiaŋ ba cieŋ nhiam. Bi gaat muɔɔr tin tiani bikɛ kulɛ gaŋ. Ɛ jɛn ɛ ca lar Mathiaŋ walɛ nɔmɔ. Yɔ mi kacä jɛ kä balɛ wä ri̱t rat diɛn kɛ gua̱a̱th lɛl wä ben. Ca lar like this, wä ji̱n bi gaat muɔɔr bi ka gaŋ. Lot wä muk jiɛ kɔn border thiäŋ, gua̱a̱th ni thiäŋ thin. Thiäŋ la cieŋ ni nhiam dɔaar, jɛ la tek kä yɛ. Gua̱th ni diaal, according kä käth ëë ca lar wal. Banɛ Mathiaŋ jek, jɛn kɛ kaŋ, kaŋ ja raar. Kulɛ tekɛ bar cieŋ kaŋ ni yɛn a liŋ. And then banɛ wut mi la cɔl Luny banɛ jek, Luny ɛ jɛn ti raar bä. Kɛ guel guuk ni tɔ̱tɔ̱ rolɛ. Wecdiɛn thiäŋ ciɛn ta̱a̱r kɛnɛ thiäŋ ciɛn luɔny. Banɛ ta̱a̱r banɛ jek ji̱n ti wi̱i̱ yiëërɛ. Ku la dhɔth thiäŋni mëë ku la border wal mi te kɛɛl kɛ bärɛ. Thuk duël kɛn thuk duël, wut mi la cɔal Thiäŋ Kiir. Mi lolo Thiäŋ Kiir mi wä na kä thuɔ̱k. Kɛ ji̱ ram idan i̱ kulɛ del i̱ jɛn i̱ ca kulɛ bany. Gaat tin tiani kɛ wä bäkɛ lɔ take care kɛ wä ci gua̱ndiɛn li̱w ŋo̱r kɛ kui̱kɛ. There is no reason mi dee thiäŋ a nyiir ni gaat man tin tiani. Lolo dee a ŋot tëëk position ni dan i̱ te gua̱ndɔɔŋdiɛn tëë thi̱n. Kɛ ɛ käth ɛn käth puɔ̱nydɛ ɛ bit mi ca bit mi ca thuk ɛ bit ca thuk. La ri̱c a di̱th kɛ ba jiɛk ni bi ri̱c ben ba jiɛk ni jɛ. Ɛ yɛ wanɛ bä ni kun ku la gat nyɛ bo̱o̱r mëë ku la ciek in da̱a̱riɛn. Ɛ cɛ kun cɛ cu dieth kä thiɛ ɛn kun puɔ̱nydɛ jɛn kua la cual kɛ guŋ, ɛn guŋ, ɛn ner. Ɛn ner thaadɛ kɛ tëëk thäk mi jak, mi guŋ. Guŋ mana lot kɛ thäk mi cɛ ɛ duɔɔr, cɛ thaadɛ kɛ duɔɔr. Wala ner kɛ guŋ jak. Ɛn thäny jak puɔ̱nydɛ jɛn kulɛ tekɛ ciötdɛ mɛ mi kualɛ cɔl Gaa-jaak ɛ Gaa-jaak. Mi la thiäŋ da̱k käny raar rɛydɛ kɛn ca nɛy dee wä cɔl kɛ thäk dämanda mi tɔt ni jɛn. But thäk mi ca moc kɛ puɔth ca lam kä ca bit. Ɛ jɛn ɣöö käth mi ca lath piny in nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ŋuɔ̱t. La tëë thi̱n cäŋ ɛ jɛn ni cäŋ lar thiäŋ walɛ kɛn ni imin da̱a̱n i̱ ca lat i̱ duer bi kɛn kulɛ loc kuŋ. Thilɛ yaŋ mi ba nyɔk mi nak ji̱ gölä ɛ ba kä cɔl ɛ ba kä da̱a̱k kɛn gaat mään wut mi la cɔal i̱ thiäŋ. I mean, gaat mään ki̱i̱r da̱ŋ rɛw i̱ ba kä nyɔk mi da̱a̱k kɛ jɔak. Ɛŋa bi ɛ lat ɔ kä ba lat inɛy. Mi lo̱n jɛn dan ti thi̱n thilɛ problem mi ti thi̱n ni wä cual kɛ na Gaa-jaak kiɛ problem mi ciöt mi gɔaa. Kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ ciöt a Gaa-jaak ɛ nä ran ku la rɛɛŋ ma ya̱r. Rɛɛŋ kɛnɛ ki̱i̱r kɛnɛ kun tämɛ thuk duëlikiɛn mänikɛn. Kɛ ɣöö jɛn thäk ɛ dan ɛ ca kul kam, mëë ca kam wut mɛ mi kual cɔl rɛɛŋ thäk bä thäk ɛ ner jɛn. Mëë ca kam ji̱i̱ŋ kɛnɛ tik. In kua kam ni kɛ pua̱nykiɛn kiɛ kam ni kɛ kuaykiɛn tin tian ni gaatkiɛn. Ca kɛ kam thäk ɛmɔ kɛ thäk ɛmɔ. Mëë cɛ cop ci gat i̱ ci ji̱ lar ci yaŋ ba lɛ näk ni jɛ ya yaŋ ba kuɛn ba ku näk ni jɛ. Ca yaŋ cu lam. Ɣöö kɔn diaal yɛn gaat nyɛ kuëëni kɛ gaat nyɛ bo̱o̱rä tin kual cɔl gaat ki̱i̱rä tin di̱t ɛ. Kä kɛn yɛn tëë kɔn i̱ kual nyuɔɔr kä nyuur yɛn i̱ täämɛ ba thäk ɔ ba näk bɛ kɔn kulɛ mat. Kɔn ba kɔn cu cɔl i̱ gaat jaak lon i̱ jɛn kɛ gaat kula gaat jaak. Ca jaak kulɛ loc i̱ täämɛ kula jaak ki̱i̱r. Mi lon i̱ jaak puɔ̱nydɛ mat ni thiäŋ kɛnɛ Kiir ɛn kɛnɛ Kun. Jɛn kulɛ ben kɛ cu da Gaa Guɔ̱ŋ. Ci Kun ci ciötdɛ cɛ cuɛ ŋuɔ̱n ni jɔk in kual cɔl i̱ puɔ̱ny diethdɛ. Inɔ. Lot ɣöö Kiir ŋa̱t Kun jɛ ram mi naan Kiir ya min thiek jɛ ram mi naan ca kam mut. Kɛ ɣöö mi ba̱ny kɛ ji̱ mut rɛy gɔal mɔ ji̱ ram mi naan ca ba̱ny mut. Mut ku la mut nuɔɔrä kɛ nɛy la cual i̱ ja̱a̱ŋ. Lot ɣöö ca ji̱ ba̱ny leadership. Ɛ guur mëë da̱a̱k kɛ nyin Kiir. Kua Kiir ɛ tɔt tëë kɔn tëë ci lɔ duɔth. Mut ca ka̱m Mathiaŋ, Mathiaŋ ɛ jɛn tekɛ mut ɔ jɛn tekɛ dɔrɔŋ mäni mi cieŋ walɛ. Mi lun wun ɛnɛ mukthuliyɛ tëë dee Mathiaŋ. Mi lun wun mi ca jɛ lɔ däk ɛn a ŋuɔ̱t mɛ ɛ gaat wut mi la cual kɛ thiäŋ. A bikɛ rɔ loc a bikɛ gaat Kiir ɔ kɛn bi kɛn kɛ nyir. Kiɛ bi kɛn kɛ duac. Kiɛ bi kɛn kɛ dak mi cam kɛn kɛ. Lot dee kɛn kɛ yi̱k lat kɛ human being kiɛ na bat ŋotdɛ. Kɛ kɔrɛ yɔ dee kɛ ciɛn dee kɛn wä jiɛk rɛydɛ. Kɛ kui̱ kɛ cikɛ lɔw cikɛ ŋuɔ̱t ci kɛn kɛ tul ci ɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca ka̱m kɛ i̱ bia lat. Derɛ ŋot dee kɛ tekɛ protection ëë ca lar ɣöö yɛn bia gaat ki tekɛ riet ɛmɛ. Mi wä yɛn liŋ bia ji̱thkun kum i̱ ŋut dee na kulɛ dee lar ɣöö dee na protect ɛ thiäŋ thiäŋ ɛ ŋa̱ni dee na protect ɛ kɛn. Bi yɛn lar yɛn rɔ nɛy rɛy ruac ɛmɛ. La ba duer kä yɛn nɛy lar tɔ ciɛ lar ɣän lar yɛn wal. Kä protection i̱ dan i̱ lar kɛ jɛn ɣöö kɛn ni bika tek nhiam dɔaar ba yɛ gaŋ i̱ jur. Mi tëëk riɛk mi bëë kä gaat Kiir bɛ kɔn jac ni thiäŋ kɛ nhiam. That is there. Yɔ mi yɛ thiäŋ däk bi kun kulɛ bi kun a lor. Bi kun ben la reinforcement. Mi cɛ gaat da̱ŋ rɛw mi cɛ kɛ däk bi jiök kulɛ wä ben kɛ jɔak kɛ riathɛ. Kä mi tɛɛr kɛ ci na dhal. Bi gat li̱t ɛ wä nhiam bi rɔl guɔ̱ŋ ɛ guɔ̱ɔ̱r tiɛt jɛ riet ɛmɛ. Bi gat li̱t ɛ wä nhiam ɛ bi rɔl guɔ̱ŋ ɛ guɔ̱ɔ̱r lot ɛ jɛ ram ɛ gat li̱t ɛ jɛ ram ɛ ca ka̱m tuŋ. Ku la thiäŋ li̱t jɛ ram ɛ ca ka̱m nhiam dɔaar jɛ ram ɛ ca ka̱m mut jɛ ram ɛ ca ka̱m bo̱th. A jɛn pirik wul mi tɛɛr kɛ ko̱r ɛ gaat Kiir a jɛ ram bi kɔn wä di jɛ nhiam. No matter kä ɣöö kui̱ kɛ wal ŋuan kɛ ɛl mem. Ɛ la̱tdiɛn mi ci kun wä nhiam ɔ kän thiäŋ wä. Mi ko̱r mi tɛɛr kɛ gaat Kiir kɛ lot ɔ ko̱r ɛmɔ. Mi cɛ gaat Kiir bi näk ɛlɔ̱ŋ kä bɛ kɛ joc. Andɛ teni thiäŋ teni jɛ nhiam. Kɛ ŋuɔ̱t dee dan i̱ ca ba̱ny kɛ. Thiakin ni gaat di thiakin ni Kiir. Thiakin ni Mathiaŋ Kiir kɛ kɛn tɔ ɛ Kaŋ kɛ Taar kɛ Lony. Ɛ kɛn thuk duëli thiaŋ tɔ. Mi wanɛ wä ben kä thuk duëli Kiir, thuk duëli kun Kiir. Kun Kiir jɛn ɛ kɛ nyɛ ja̱a̱ni. Kun Kiir jɛn ɛ kɛ Waw. Kun Kiir jɛn ɛ kɛ Cany Bo̱o̱k. Cany ku la gua̱n len gan Da̱rä. Gaat Da̱rä ti kɛ gaat wut yɔl nyɛ ja̱a̱ni mɛ man gan ni di ku la ciek. Ci wut la cɔal i̱ ŋa̱t i̱ cɔal i̱ Tɛyaŋ. Tɛyaŋ. Tɛyaŋ Gäy ku la Gäy Teny. Bi Waw Teny, Waw kɛnɛ Gäy. Kä gaat nyɛ nyier. Mi lun wä kɛ gaat kuɔn. Kɛ Cany Bo̱o̱k kä thuk duël da̱ŋ diɔ̱k. Ti la thuk duël i̱ kun Kiir. Kun Kiir dieth kɛ ŋa mi dieth kɛ ɛ nyɛ kuëëni. Wanɛ mɔ mi tëëkɛ mi ci gaat Kiir, mi gaat thia̱a̱ŋ kɛ kɛ dhal. Bi gaat kuɔn bikɛ ben. Ba ko̱r mɔ ba bɛ loc ɛ kɛn. Kiɛ ba riɛk i̱ ti tuɔɔk ba bɛ thɔl ɛ kɛn. Kɛ gaat i̱ ti̱ti̱. Luni nɛ ɛn Gäy, kula Gäy Teny, kula tekɛ Tɛyaŋ, Tɛyaŋ kula tekɛ män da̱rä, nyɛ ja̱a̱ni kɛnɛ nya yian. Cakɛ mi cɔl i̱ ci nyɛ ja̱a̱ni kɛ puɔth ëëdan ëë ci nyɛ ja̱a̱ni jɛ jek. Nhiam ciɔɔdɛ mëë ca lar yɛn ba cɔl i̱ ci nyɛ ja̱a̱ni walɛ ni mɛ ŋot bä a problem kä ci nyɛ ja̱a̱ni ciöt mɛ. Ko mi lar kɛ jɛ kɔn ba kɔn cɔl kɛ ciöt gua̱ndan. Ba kɔn cɔl gaat ga̱y bi kɔn gaat ga̱y tɛŋ. Ŋot dee bä wä tekɛ kɔp bi cieny ja̱a̱n bikɛ däk piny. Kä that idea mɛ ko ciɛ jɛn ɛ ca ba̱ny kɛ ɣän gäy ba yɛ cɔl kɛ ciötdä luɔt ɣöö ram ɛ ca ba̱ny ɣöö ba kɛ cɔl kɛ ciötdɛ nɛ waw. Waw teny. And then ca ciek mɛ kula ciek wut ciek gatdä. Ciek gatdä ga̱y mɛ gäy teny gäy mɛ ciek gatdä gäy teny. In kula tɛ yaŋ. Ciek dee jɛn ca kulɛ ben kam puɔthɔ. In kualɛ cɔl ni in do̱r mɔ kɛɛliw ba cɔl i̱ cieny ja̱a̱ni. Walɛ mi lar kɛ jɛn ɛnɛ in nɔmɔ ciɛ jɛn in da̱a̱n in dee lät ji̱ ram mi larɛ ci ŋuɔ̱t ciɛ to̱l. Kɛ kui̱c kɛ tëë kɔn tëë ca yieth kä piny ni wal mi kä kɔn ɣɔw lar cikɛ bi lät. Canɛ ro̱l ran ro̱l lan canɛ ruak kɛ ki̱r. Mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛnɛ ŋak i̱ ro̱l cɛ ruak kɛ ki̱r. Lot ɛ ji̱n you make a suicide. Ci kɔth kɔth kä min da̱a̱n ca lat i̱ wec ciɛ lo̱k i̱ ji̱n bi jal kɛ jalu kä rɔadu. Ci ro̱lu ciɛ ruak kɛ ki̱r mi wi̱c jal kä rɔadu. Bi riɛk mi bumbum bi ɛ wä jɛ kä riɛk mɔ ci ciɛ mɔɔr cikɛ bi te thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci gɛɛm kɛ ji̱ dhɔaarun. Ɛ tɛr mi leny tɛr gɔak. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi kamdu biɛ jakä ba kam mi puɔth puɔth kɛ ji̱ dhɔaarun cäŋ tëëkɛ mi ci dui̱r biɛ luɔ̱c kɛ. Ɣöö ni cɛ duer nhiamdun amäni nhiam Kuɔth palä kä ba i̱ päl kä. Kɛ ɣöö ji̱n gatdiɛn thil gua̱a̱r dee kɛ wä thi̱n. Thil gua̱a̱r dee wä thi̱n. Mi rɔm mi gak mi rɔm mi dak wi̱c mi rɔm mi thi̱n. Thil i̱ position mi ba ka̱m ji̱ ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Mi cäŋ bi jɛ jek kɛ buɔ̱m ba buɔ̱m kä bi nɛy diaal bikɛ te kɛ gɛm kɛ ji̱ ba ji̱ lo̱k ba ji̱ nyir ba ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r. Ba ji̱ kuɔn bi jal kä rɔaadu kɛ jur kɛɛl. Jal kärɔ bi ri jek kɛ ji̱n mi pɔl pɔl cäŋ wä gua̱a̱th wä cuɔp kä ɣöö ci gua̱a̱th maar du kɛ jur cɛ thuɔ̱k bɛ ciek maar mään. In la thuk kɛ kɔr pänh da̱ŋ diɔ̱k. Bɛ mäth diɛn bɛ mäth ciek diɛn bɛ nyɔk mi jiäk kɛ jɛ jɛn mi ku guɛɛr la no̱o̱ŋ ɛmän. Kä ɣöö thilɛ kɛ mäth kɛl kä kɛ kamnikiɛn la kɛn tekɛ guɛɛr la kɛ rɔ lo̱k. A jɛn bi ciek maar mɔ ji̱ raam mɔ mi ci maar kɛ jur ci cie mɔɔri ci kɛ lo̱k. Mi ci dak kɛ cie mɔɔri. Mäni ji̱n ci dak kɛ Kuoth. Lotdu la ni̱ni̱ kɛ la̱a̱k kɛ wäär. Kä mi ci raan nɛn kä kɛ la lɔcdu la tëë lik lik. Kɛ ɣöö di cikɛ duer duer. So kɛ kui̱c mɔ kɛn nɛy ti kual cɔl gaat kɔn ti la gaat guɔ̱ŋ. Kɛ kä thuk duëlikiɛn da̱ŋ diɔ̱k lot ɣöö thiɛŋ kɛnɛ guŋ. In ku la nyɛ bo̱o̱rä kɛnɛ nyɛ kuëëni. Tekɛ thuk duël da̱ŋ bäkɛl ti di̱t. Mi wanɛ wä ben piny banɛ ben kä Rɛ̈ɛ̈ŋ Mayar in ku la gua̱n lendan kɔn diaal gua̱n lendan kɔn gat ki̱i̱r kɔn diaal. A duni wä nɛnɛ ramdan la ya muɔc kɛ kɛɛl in jɛ ciek ɛ duŋ thaak pay lat. Thäny jakɔn ëë ca kulɛ kam gat di da̱a̱r ɛ kä ɣöö yɛn pa̱nykun thäk ɛmɔ. Bia rɔ wä luäk kɛ jɛ. Ci gua̱n di̱t ku la nä raan cɛ ku lar i̱ mi ca jɛ nɛ cɛ gɔaa ko cɛ kamä. Ko cɛ bi lɔ lat ni history de thar wuni mi. Ŋäc Gaa-jaak kä ŋäc ji̱ dhɔaar mɔ jɛ. Kua̱ lat ni kua̱ ɛ käp däärɛ wanɛ ɛ cɛk inɔ bi ram liŋ ɛ bɛ liŋ inɔ. Cɛ wee jɛ na thäk mɔ banɛ ko jak ni jɛ ko nɛ ba näk ba kɔn ku lɔ puɔth kɛ jɛ. Ca thäk ca cu näk, thäny jak ca cu näk, ca di̱t diaal ca kɛ cɔl, ca thäk mɔ ca bä lam, ca mi lar kɛ thi̱n ca lar thi̱n. Riet in di̱t ni jɛn in ku la title kä rɛy ruac ɛmɛ. Mat gaat nyɛ kuëëni kɛnɛ gaat nyɛ bo̱o̱r. Puɔ̱ny ŋa puɔ̱ny wut mi la cɔl Rɛ̈ɛ̈ŋ Mayar. Rɛ̈ɛ̈ŋ ku la ji̱i̱ŋ. Ka yɛn. Ɛn jɛn ɔ. Lot ɛn Rɛ̈ɛ̈ŋ puɔ̱nydɛ ɛn third nɛmɛ mi kual cɔl Rɛ̈ɛ̈ŋ ŋot bä ɛ ner. Ti̱ti̱ kɛ ti la naath ɛ muɔc kɛ rik ca ka ŋa̱ckɛ. Nit yi ko ji̱n bi lät kiɛ bi ruac kiɛ bi kɛ go̱o̱r kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ɛn Rɛ̈ɛ̈ŋ puɔ̱nydɛ jɛn ku la ji̱i̱ŋ ɛn thäk ɛmɛ kual cɔl i̱ thäk Rɛ̈ɛ̈ŋ ɛmɛ ŋot bä jɛn ku gat i̱ da̱a̱r ɔ lɛ matdɛ. Mɛ ku tik kɛnɛ wut la cɔal i̱ Dhilɛk. Min ku la Dhilɛk puɔ̱nydɛ jɛn Rɛ̈ɛ̈ŋ, ɛ jɛn ji̱i̱ŋ. Tämɛ thɛk in ji̱i̱ŋ mɛ jɛn kual cɔl i̱ cieŋ Dhilɛk. Ba thiak kɛn run mi la cɔl i̱ ti̱i̱ kɛ ba cɔl i̱ kɔŋ, i̱ ko̱ŋ kɔŋ. So kɛ thiak kiɛn kɛl mi cɔl i̱ Ciɛ Nyaruny. Mi ku la gat thiaŋ walä tɛ̈r. So ca wä cɔl kɛ ciöt ciek di nɛmɛ. Ɛn jɛn ɔ ciek di nɛmɛ ɛ nyɛ gani, ɛ nyɛ Ciɛrɛŋ. Te di thuk duël Ciɛrɛŋ kɛ da̱ŋ diɔ̱k tin di̱t la primary section. Ciɛ Dhil Lɛɛk kɛ Ciɛ Kɔŋ kɛ Ciɛ Nyaruny. Kɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ thuk duël da̱ŋ bäkɛl kä gaat Nyɛbo̱r in gaat Nyɛkuëëni. Mi wäkɛ mat kɛn Gaa-jaak diaal. Tekɛ thuk duël da̱ŋ bäŋuan. Tekɛ thuk duël da̱ŋ bäŋuan ti di̱t. Kɛn thuk duël da̱ŋ bäŋuan cɔal kɛ ŋun, cɔal kɛ primary section. Tin kulɛ lɛ yiëth ni ti kual cɔl i̱ Tut tin kual ŋa̱c tin kulɛ wä kä Thiäŋ kɛnɛ Kun kɛ Rɛɛŋ. Ba kɛ kam Muc in cɔal i̱ Muc primary section. Nɛy di yiath rɔ puɔ̱ny gan tɔ̱tɔ̱. Ti̱ti̱ kɛ kɛn gaat gɔal tin kual cɔl wun ba cɔl i̱ Gaa-jaak. Kɛ ɣöö mi wä te cakɛ bi cɔl i̱ Gaa-jaak. Kä Rɛɛŋ bɛ kulɛ pɛn kɛ nith. Kä Rɛɛŋ puɔ̱nɛ jɛn ku ciötdɛ mi lɛ nööŋ kɔn ba kɔn ku cɔl i̱ Gaa-jaak. Lotdɛ mi wä kɔn kä detail ɛ lat kɔn i̱ jɛ kɛ thuɔ̱k canɛ lath kä Gɛw. Kɛ ɣöö thäk ca thop bɔr wut ca ka̱m Rɛɛŋ, ca ka̱m wut la cɔl i̱ Jiŋ. Ca thäädɛ, ca duundɛ. Ɛn ɣöö wa näk. I̱ ba näk ciɛ lar gaat Nyɛkuëëni, ciɛ lar gaat Nyɛbo̱o̱rä. Lar nä riɛn ni Rɛɛŋ. Thäk ɛmɛ ca ka̱m ɛmɛ la muc yɛn ɛ. Gaat nyimaar ba ku näk ni jɛ. Ba kɔn kulɛ cɔl kɛ jɛ. Luni ciötda Rɛɛŋ, ciötda jɛ Gaa-jaak. Bee kä Rɛɛŋ, Rɛɛŋ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn del ni kual cɔl i̱ Gaa-jaak. Bɛ gaat da̱ŋ rɛw kulɛ nyɔk kɛ kuäär kɛ lɛ mat puɔ̱nydɛ jɛn kual näk ni Thäny Jak. Thäny Jak cɛ kɛ cu no̱o̱ŋ ɛ da̱ŋ rɛw diaal ca kɛ cɔl i̱ Gaa-jaak. Mi lar jɛ walɛ ɛ gaat thiëëŋni kɔn ca nɛy bi cɔl i̱ Gaa-jaak. Ɛŋu mi bi yɛ woc rɛy Gaa-jaak? Ɛŋa mi bi lar yɛn ba yɛ cɔl i̱ Thiäŋ Gölä? Tëëkɛ thuk ti la li̱eŋ ti ca lat tha̱a̱ŋ nath i̱ wi̱ni mi kui̱ cieŋ cɔal i̱ ri cieŋ thɔŋ mi thilɛ, i̱ thilɛ Gaa-jaak i̱ ɣän ɛ Thiäŋ ca cɔl i̱ Gaa-jaak. Ciɛ jɛn. Thiäŋ kɛ Gaa-jaak duundɛ yɛn mi cia ŋuan. Mi te yɛn kɛ number mi di̱i̱t kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, mi te yɛn kɛ number mi di̱i̱t kä section dun. Tëëkɛ thuk duël li yɛn ka mit. Thuk duël kɔn ca dap ɛ kui̱. La yɛn ka mit an dun ɣöö dämuɔɔr. Ca del wä cɔl kɛ gua̱ndun ba cɔl kɛ ji̱. Di ŋa̱cni dɔ̱ŋ ɛ ram ɛ mi ɛ tëë rɛy thiëŋni. Kiɛ gaa kiɛ ciek mi ci dap kiɛ cɛ dap känɛ dap kɛ gaat ti ŋuan dee jɛ miɛt ciek kɛ gat mi kual cɔl i̱ tɛɛlɛ. Mi ci Nyaruny kulɛ wä ca kulɛ cɔl i̱ ciɛ Nyaruny kä kä nɛy ti kual cɔl i̱ ciɛ rɛŋ ti. Lot ɛ kuɛɛr thia̱a̱ŋ. Ɛ thok duël thia̱a̱ŋ. Mi wä na kä thuɔ̱k wä na kä rin. Kä ni nɛn lot ɛ thia̱a̱ŋ tëëkɛ gaat ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä gaat man. I mean kä gaat man ti dieth. Lot ɛ tɛl puɔ̱ny tëëkɛ thok duël mi tɔt ca gat kɛl kärɔadɛ. Mi cɛ ciaŋ mi jiɛk cɛ jiɛk kä gaat mani. Cɛ kac raar cɛ rɔ kuɛɛn kɛ nya ciɛrɛ. Then cɛ cuɔ wä te ŋut ca cɔl i̱ Nyaruny. Nyaruny kɛn ti kɛn ci bär ci rɔ nyɔk mi guan kɛ rɔ tɛmɛ. Kɛn ci ben ni kä mi la cual gat mɛ ci ben ni kä ni wec thiek kɛ i̱ tɛŋ rɔ na yieth ni ciaŋ. Ci tha̱a̱ŋ kɛn ben thin tha̱a̱ŋ kɛn raar wini. Dodo ci ŋut tuɔɔk tɛ ci nyaam cɛ rɛ mi cɛ luny. I mean ci tɛɛl cɛ rɛ mi cɛ luny kut gaat man. Ala ɣöö kɛ kɛn thiäŋ tɔ kɛl tɔ kɛ kɔr gua̱th dee bikɛ rɔ ŋic kɛ kɛn ji̱ dhɔaar kɛ riɛm. Kä ŋot kɛ kɛ ciɛ rɛŋ. Ciö da Gajak ɛ rɛɛŋ kuɛ introduce, ɛ ŋa̱t ɛ rɛɛŋ kuɛ introduce kä nyit da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö kɛ nyit da̱ŋ rɛw kɛn kula wi̱i̱ tɔ bakɛ kula mat kɛ nyit da̱ŋ rɛw. Bikɛ kula Gajak. Cäŋ ëëdan kiɛ kɛ pay ci wä cä yɛ lat history kɛl. History män ki da̱ŋ diɔ̱k. Dɔɔc nɛy ti ciɛ liŋ ci kɛn ɛ liŋ. Kä history ca kɛ gɔ̱r ɣöö kɛ nyit da̱ŋ rɛw nyɛ kuëëni kɛnɛ nyɛ bo̱o̱rä. I̱ kɛ nyier ram kɛl i̱ kiɛ kɛ nyier gua̱n len Kiɛ kɛ nyier malin, I mean. Ca gɔr dee ka nyier malin. Nɛmɛ ɛ kɛl mi no̱ŋ yidi no̱ŋ kɛ maar kä gaatkiɛn ko̱ gaat cieŋ yɛ gaat malin kiɛ gaat gua̱lin. And then kɛ research dan in ca bä lat ca ben jiäk ɣöö nɛ ɛn Nyɛbo̱o̱r kɛnɛ Nyɛkui̱n mi ku la man thia̱a̱ŋ kɛnɛ man kuɔn ku la Nyɛbo̱o̱r. Kɛ nyier nɛn la cɔal kɛ ɣaak tin kual cɔl ŋa̱n la Gawär right now, la Gawär kɛnɛ dɔkni kɛ nyuɔŋ kɛn kɛ nyier dɔkni kɛn nyier ti da̱ŋ rɛw. Cɛ lat gua̱nikiɛn cäŋ ëëdan kä Kathɛdɛ cɛ thok ɣöö kuac kɛnɛ Tilek, Dilek, Tilek, Tilek kɛn da̱ŋ rɛw kɛn gaat ti kɔn in tekɛ gaat kɛ gaat gua̱lin. Ɛ jɛn da̱ŋ nöŋ nyi̱t maar cuŋ kɛ kɛɛl ɛ cäŋ ka̱n thäär rɛŋ cäŋ ka̱n thäär jak ka̱n ɛ näk. Ŋot ɛ kɛ nyier dhɔaar kɛɛl kɛ ɣöö kɛ nyier gua̱lin. Gaatkiɛn dee rɔ nhɔk ɛlɔ̱ŋ more than nɛy kɔ̱kiɛn. Ca kɛ bɛ nyɔk mi mat kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ca thäär rɛŋ ca thäär kuɔn ca bɛ näk. Ɛ rɛɛ ca bɛ kam rɛɛŋ ci rɛɛŋ lar ba kɔn cɔl i̱ Gaa-jaak jɛ thäär jak kɔn gaat jaak. Lun kɛn Gaa-jaak cɔal kɛ gaat jaak, gaat jaak. Ɣöö dee kɛ cɔl gaat kuɔn kiɛ dee kɛ cɔl gaat thia̱a̱ŋ kiɛ dee kɛ cɔl gaat rɛŋ. But cɛ kuɛ kɔn kua cɔl Gaa-jaak bɛ kɔn cu mat kɔn thuk duël dan diɔk, including me. Ɣän ŋa ɣän rɛɛŋ. This is where the term Gaa-jaak come from. Mi lun thɛɛr ram dee dispute. Ɛ cäŋ ci gɔ̱a̱r ɛ kam degree ni da̱ŋ bädäk. You will never solve that problem. Ciɛ dee mec da̱a̱k ɛ bi lar kɔn ba kɔn da̱a̱k. I̱ ca kɔn bi cɔl i̱ Gaa-jaak ba kɔ cɔl thieŋ ba ni cɔl i̱ gaat kɔn ba kɔ cɔl i̱ rɛɛŋ. Nɔmɔ bi no̱ŋ ni rɔɔdu rik ti gɔw bɛ ciaŋdu bɛ nyuɔn. Palɛ cɔk ri̱cdɛ kɛ ɣöö tëë ca lat ni wal. Ci kɔn kɛ dee bɛ luäk in däk cɔt ɛnɛ. Ŋuɔ̱t ca kɛ yiath piny ni wal. Ca kɛ document ni wal. Ciɛ dee bɛ lar cɔt nɛ nɔmɔ i̱ ca bi lat. Bi kulɛ lar kɛ thok mi jiäkni. Kä ŋa mi bi ɛ nhöki. Mi wee wä tekɛ nɛy ti bi convince bi kɛ lar ti ri nɛnɛ inɛ ti bi a liŋ bi rɔl jiäk na bi däk ni dhɔr ɛmɔ kä mi wi̱i̱ dhɔr ɛmɔ wä däk bi a ŋu bi a gua̱n cin. Mi wä na wä nyieny ba lar nɛmɛ tok wä ŋak mëë dan tëë ram mi wa wä näk ba lar ci na näk. And then ŋa ba jɔɔc raar ba jɔɔc ni puɔ̱nydu raar bi wec bɛ lɔ ŋot ɛ wec. Diɛw jɛ nɛmɛ derɛ wä. Dee jɛ tek kɛɛr kä kɔn nɛy ti ti ci cop ti ko̱ te cop te kɔn ɛ. La kɔn da naŋ dum ti jiäk kiɛ mëë lar kɛ ɛ wut mi la cual kɛ i̱ Puɔl. Mëë jiök kɛ Puɔl kɛ jɛ ji̱n ŋäc ŋɔaani mi di̱i̱t ɛ te ji̱ mɛ. Derɛ ji̱ naŋ gua̱th ti ci rɔ lot kɛ ɣöö tiam mi na kɛ ruac mëëdan. Gua̱th ëë luɔk jɛ thi̱n. A jɛn ciɛ kɔn ŋäc ŋɔaani mi di̱i̱t tekɛ kɔn dee kɔn jakä wä bi dhɔran bɛ da̱k kä dee ji̱ jakä wä ji̱n i̱ bia ba i̱ target. Kɛ ɣöö lat i̱ ŋɔak i̱ ji̱n ŋäc ŋɔak i̱ ti̱ti̱ banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä tɔ̱rɔ ciɛ kɛn i̱ ca tëë ca gɔ̱a̱r piny rɛy buɔk in di̱i̱t kä Nuäär. Buɔk cakɛ cakɛ na ja̱a̱n thi̱n ciɛ puɔ̱ny buɔk mi ciɛ warɛga mɛ. Ɛ buɔk mi te rɛy ŋi̱th kä ja̱a̱n tëë dee kuɔth. Tëë kɔn tëë ca documented mëë bal kɛ yiër kɛn tëë kɔn tëë ca documented thar kɔn rɛ lic. Ci kɔn kɛ bi ben luɔ̱ŋ mi gɛɛr kɔn kɛ tëëk kɛ turuk mi canɛ jek kiɛ ci kɔn operation ni. Luɔt do̱ ji̱n ci dɔp ni luak ci dɔp ni mac. Ci rɔɔd do̱ mac mi ci bi li̱w. Mi bi wä mi pɛtdɛ kä waŋ ji̱. Nɛmɛ dee ra advice. Kɛ kui̱ nɛɛni la ja go̱o̱r kɛ nɛnɛ tëëkɛ ciöödi ba cieŋ. Gua̱a̱th ëë bäkɛ thi̱n ca kɛ lat ni wal. Mi luni wä jɛn mi ti kɛ jiec buur. Ala wä guiy jɛ nɛnɛ jɛn ca yɛ moc kɛ dhulumä. Dhulumä ciɛ bi loc ji̱n. Kä ca go̱o̱r ba loc bä. Bä te thi̱n inɔ nhɔk ni mi naan in ca yiath piny ni wen. You go with it. I̱ yɔm wanɛ wä ben banɛ ben kä gaat duany. Duany tëë kɛ gaat da̱ŋ rɛw. Ti kual cɔl gaat jiök ti walɛ kɛnɛ gaat guaŋ. Mi lon mi wi̱i̱ gaat guaŋ kɛnɛ gaat jaak kɛnɛ gaat jiök wi̱i̱ wä mat kɛɛl. Kɛ wä buk la very smooth name. Bikɛ cɔl gaat duany. Mi wi̱i̱ wä cɔl gaat jiök kɛ jiök Ŋuan ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Then gua̱a̱ŋ ci mac ci dɔny. Ca ji̱ bi liŋ ɛ gak gua̱a̱ŋ kɛ mi da̱a̱n ɛ lat i̱ kɛ ɣöö te tuut ni gua̱a̱dɛ. Mi cäŋ kuiy ba ji̱ cɔl i̱ gat gɔal ɛmɔ duuni ɣöö kuiy. Mi wa yaŋ wä daak kɛ wa ri̱ŋ wä nööŋ ba ji̱ ka̱m ri̱i̱ndu. Nɛy ti ŋuan mi cɛ kɛ wä tiam bi tha̱a̱ŋ nath ka̱n bi kulɛ ben mi̱th kɛɛl kɛ ji̱. Kä ji̱n rɛl duundu ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ duundu. Duundu wä jɛn mi ci ri̱ŋ mi ciɛ rɛl. Nhiam ciɛ muɔɔri. Min la tuɔɔk la wëë tuɔɔk gua̱nh ti nyieny na thi̱n kä ɣöö mi ci ri̱ŋ rɛl mɔ ji̱n mi ba ji̱ pal tuundu. Tuŋ in ba ka̱m dɔ̱ŋ tuŋ mi di̱i̱t mi ci bi luäŋ. Bɛ ji̱ wä joc mi cak ji̱ wä joc wi̱i̱du gɔaa mi ku nal tekɛ lany. Dee ji̱ rep nɛy ti kɛ ɣöö mi wa ji̱ joc ma kɛn ba kɛ bän göl rɛy. Gaat duany kɛ kɛn gaat i̱ da̱a̱r ɔ. Mi run ɣöö nyaŋ puɔ̱nydɛ nɛmɛ mi kual cɔl i̱ nyaŋ ki̱i̱rɛ. Ca la duɔ̱ɔ̱r bä ni gua̱th ëëdan ëë lar kɛ thiäŋ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ gääŋ. Bi gaat muɔɔr bikɛ gaŋ nyaŋ bä ca la duun bä ɣöö jɛn i̱ bɛ kuɛɛr. Nyaŋ ca jiök ji̱n bia gat mi tɔt bi kuɛɛr. Ci bi di̱t. Duun ɔ bi ji̱ lo̱ rep jiök cäŋ kɛl. Jiök idan ɛ jiök i̱ bi lo̱ rep jiök cäŋ dɔ̱diɛn. Mi wanɛ wä ben tɛm banɛ jiök wä nɛ nɛy ti kɔn cɔal i̱ ci nyiŋ gɛɛy. Kä nyäŋ ci nyiŋ gɛɛy kɛ gaa jiök. Lotdɛ kuan ki̱i̱r. Kuan jiök, I mean, kuan jɛ ram nan kuan cɔl i̱ nyaŋ, kuan cɔl i̱ nyiŋ gɛɛy. Gɛn kul tekɛ ci nyiŋ gɛɛy. Ɛ nyiŋ gɛɛy puɔ̱nydɛ ɛ ner. Ɛ ner wut mi la cɔl i̱ kuan jiök. Ba lar i̱ ner tha̱a̱ kä ba lar bä kɛn mi dɔ̱diɛn ɛ wä jɛn. Ko̱mɛ dan jɛn ɛ bil. Kuak ti kɔn ti la tääthɛ. Kuc dhɔr la tɛ gei, ɛ gei, ɛ gei, ɛ gei. Bit ji̱ thiekɛ yo̱ cɔl in a wä dhɔr cie nyin gɛɛy. Raar wa go̱o̱r pi̱w. Kä cie nyin gɛɛy. Cua yo̱ cɔl cie nyin gɛɛy kɛ nɛy ti kɔn kɛn diaal. Jɛn kul tekɛ cut a cie nyin gɛɛy. Lot wä jɛn kuan jiök. Jiök kula jiök ki̱i̱r. Mi wanɛ wä ben kä gaat cie nyɛ wany. Ala gaat cikɛ. Kɛ gaat cik jiök at the same time. Kä gaat i̱ kɔn i̱ kua wut mi la cɔal i̱ kuan jiök li jäkä kɔn in wä ji̱n bikɛ wä tɛk kɛɛr. Ku nyaŋ tha̱a̱ŋ gua̱n la kac raar. Kä ci gaat ti ca kɛ ka̱m gaat cik jiök ti ca kɛ ka̱m kɛ ciek nyaŋ. Nyaŋ jɛn ɛ ci kuɛn kɛ ciek. Cuɛ nyal kulɛ bany piny ka̱n ni mut. Cuɛ ku lo̱ jal dɔɔr cu nyal ku lo̱ ti ba nyam jut. Cu wut mi cɔal i̱ jiök. Cuɛ ku lar nyam mi ca nyam mi di̱i̱t ɛn walɛ cɛ di̱t ɛ kä ni kä ŋot nyaŋ jɔɔr bä ku kuɛn. Cä ŋot nyaŋ mi ben ba lɛ bä moc ɣɔ̱k. Cu nyaŋ cuɛ cuɔ̱ŋ ŋot ni jɔɔr cua nyam mɔ cua di̱th gɔaa da̱r kiɛ diɔ̱k. Ɛ jiök kɛ lo̱ ca ciek jiök. Mäni mëë ci nyaŋ ben, mëë ci nyaŋ ben ci ciek di cɛ ben claim. Ciek di mëë dan i̱ ca jiök ciek du ɛn jɛ nɛmɛ. Okay, kä mi jɛn ciek dɔn ɔ ciek dɔn i̱ ba ku kamä cɛ luny jɔk. Ca jiök ciek ca del ɛ ka̱m ko ca dieth gaat ɛ jiök. Ji̱n ɛ bir kuɛn ɣɔk ku tin ku kuɛn cɛ wee cɛ dee liŋ. Ɣän bä ka̱n i̱ ciek dɔ̱ mëëdan cɛ na cu dhal kɛ lup mäni mëë ca ci nɛy diaal agree ca wee nyaŋ a naŋ ciekdɛ. I̱ ciek dɛ naŋ a gaat kɛ da̱r rɛw then ci jiök wee jɛn. Ma ji̱n dhol tɔr cɔl i̱ kuan ji̱n bi wä kɔr gani bi dhɔl tɔ bi wä rɔm. Kɛ dɔ̱ŋ dee nyaŋ wä wek kɛ bany dɔɔr thim mi tëëkɛ wä moc ram dee go̱o̱r mi cam kɛn. Cua kuan cua cu kam nyɛ wany alɛ ɣöö tëë kɛ gat diaal. Cual kɛ kɛ gat ciek cual kɛ gat nyɛ wany ŋɛ nyɔ ɛ nyiŋ kɛ kɛn gat ciek kɛ diaal kɛ gat ciek kɛ gat nyɛ wany. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ wä kɛ gat ciek kɛ riet ëë ca lar ni mëë da̱a̱k kɛ kuak. Ɣöö nyaŋ ca jek gat mi jiek thokdɛ. Kɛ wa jɛn i̱ ca lɛ ki̱i̱r. Ca jiök ma ji̱n jiek thok te jiɛ bi kuɛɛr duundɛ ji̱n ba i̱ lɔ rep ɛ jiök. So rep ëë dan ëë ca lar ba lɔ rep ɛ jiök jɛn kol te gaat da̱ŋ rɛw. Gaat da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan ti ca kulɛ ka̱m ɛ ti. And then cakɛ cu cɔl ɣöö ni rɛy lam ëë lam naar ca lar ji̱n ɛ bia guaŋ ni rɛy ruɔ̱ɔ̱k. Ɛ rup ëë dan ëë ca nyuɔth ɛ jɛn kula guaŋ. Ɛ tämɛ guaŋ jɛn ci jiö jɛn ci cu da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ kɛ mat gaat jiök ti kɛnɛ gua̱n lendiɛn ni nyaŋ. Cikɛ rɔ cu mat kɛn diaal ca cɔl ɛ gaat guaŋ ci cu da̱ŋ nyaŋ cɛ duɔth raar. So mi wi̱i̱ ɣöö cɔl nyaŋ bi nyaŋ cɛ kɛ thok duël kɛl kärɔaadi naaw. Kä thuk duël gaat guaŋ. Wanɛ kä thuk duël gaat guaŋ. Gaat guaŋ tekɛ kɛ primary section da̱ŋ diɔ̱k. Thuk duël nyaŋ cɛ duɔth la thuk duël kɛl. Nyaŋ kula tuut. In kula diɛl kä gat mi la gat ciek mi la cɔal kɛ duany. So kɛn gaat man da̱rɛ bi nyiŋ gi̱i̱c bi jek thuk duël, then bi gaat ciek bi jek thuk duël. Thuk duël da̱ŋ diɔ̱k kä nyaŋ. Indeed. So thuk duël da̱ŋ diɔ̱k kikɛ rɔ mat kɛɛl kɛ gaat man ni kɛn la jiök, la gaat jiök, gaat jiök kɛɛl la gat rany bä. Jiök puɔ̱ny te thuk duël da̱rɛ kärɔ. Thuk duël kɛ da̱rɛ ɛ kɛn jiök kɛnɛ läŋ jiök. Ji̱ gɔal bul bɛk kɛnɛ cieny ɛ liɛth. Ɛ kɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn kula nyɛ liɛth ɔ. Min kula man cuɛɛni. And then ci cu da̱ kɛn tämɛ cɛ nan cɛ dɔ̱ raar cakɛ la cɔl kɛ i̱ gaat kɛn. Kukɛ la cɔl cien lä ŋä gaat kɛn kɛ ŋäc kɛ luɔt di naan in bä nyɛ li̱th thi̱n. Ɛ jɛ ni mɔ gua̱n mɛ banɛ di ba cɔl cien lä. Laŋ ku la bul bɛk, bul bɛk, bul bɛk jiök. So kɛn cut kɛn tɔrɔ kɛ gaat da̱rɔ. Bi laŋ bä wä tekɛ primary section ni kɛ da̱a̱n diɔ̱k. Cien läŋ ti ba wä cɔl cien thiöör kɛ cien duɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cien kueth. Laŋ te thuk duël da̱ŋ diɔ̱k primary, thuk duël da̱ŋ diɔ̱k cien kueth primary. Duŋ puɔ̱nydɛ primary. Lony, I mean thiöör primary. Yɔ bi kueth kɛnɛ duŋ bikɛ kul wä mat tha̱a̱ŋ gua̱th dee kɛ cɔl cien duɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ di kuec kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th ca dee cɔl cien duɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛy ti tekɛ thok duël in gɔlä ɛ tuut. Kɛn gaat man kɛn tian in te thuk duël wä kɛn. Ɛ history mi dɔ̱ŋ nɔmɔ. Kɛ kui̱c mɔ a kɛ thuk duël ji̱ käny kɛ tɔ̱. Thuk duël da̱ŋ diɔ̱k kä nyaŋ kɛ thuk duël da̱ŋ rɛw kä jiök ki ka dhiec. Kɛ thuk duël da̱ŋ bäŋuan kä Gaa-jaak. Kɛ thuk duël i̱ kɔn thil thuk duël diɛn mi ŋot piny. Mi ca jɛ lar wut tɔŋ liɛ ɛn ɣöö kɛn kɛ puɔ̱ny kɛl kɔn ci kɔn puɔ̱ny kɛl mi lot wut tɔŋ ɛ ɣöö kɔn. Ɛ jɛn i̱ tɛɛr kɛn ko̱o̱r ji̱ käny tɛɛr kɛ ko̱o̱r i̱ kɛn gööl mi tëëk mi ci Gaa-jaak jek ca ka nöŋ kɛ damɛ. A Gaa-jiök. Kä mi ca Gaa-jiök mi ca kä mak ɛ do̱rdiɛn ci Gaa-jaak Gaa-jiök ɛ no̱ŋ damɛ. Juɔc kɛ nɛy ti kɛ jucdiɛn kiɛ luɔ̱ŋ yɛn ko̱run bi ɛ lat yɛn kä kɛn diaal kɛ gaat ki̱i̱r. Question thiec kɔr kuël ɛ ben di mi ciɛ kɛ nɔmɔ. What happened? Ɛŋu mi tuɔɔk? Ɛŋu mi pen yɛ wä bi yɛ rɔ amat yɛn ji̱ käny? Bia ko̱r bia tɛɛr kɛɛl. Ciɛ mi la lɔ wa tɛɛr kɛɛl. And then wanɛ wä kä Pan Gak kɛ wä cɛ lar i̱ ji̱ käny kɛnɛ ji̱ Pan Gak. I̱ ci kɔn dee pa̱a̱r kɛ kɔn lɔ. Kɛ wä kɔn lɔ kɔn puɔ̱ny kɛl. Mi ca ji̱ dee di̱i̱r ro̱o̱r mi ca kɛ ta̱c raan cɛ Akobo ta̱c kä mi cɛ Akobo ta̱c cɛ Nyirɔl cɛ ta̱c. Kä mi tëëkɛ mi ci ji̱ Maiwut mi cikɛ guk mi cikɛ jac ciɛ duŋ ji̱ Nathɛr kä ciɛ duŋ ji̱ Wulaŋ kä ciɛ duŋ nɛy la cɔal kɛ i̱ Loŋ Cuk. Mi tëë mi ci Loŋ Cuk mak. Dee ji̱ wi̱c la cɔal mi thilɛ thiath mi ci ben dee ji̱ Loŋ Cuk kɛnɛ ji̱ wi̱c la cɔal i̱ ŋa̱t mi kɛn Maiwut. Cuŋ kɛɛl kɔ jɛn kɛn Gaa-jaak in tɔ̱rɔ. Thilɛ Gaa-jaak mi dee Gaa-jaak pal ko̱r. Mi cäŋ pal naar ko̱r kɛn tɛm ruac kɔnɛ dee ra thiath ɛmɛ ci na daak. Lut wä nɛy rɔ tekɛ kɛl kui̱c ruac kɛ wut tɔŋ ruac kɛ kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. Kä ɣöö mi ca Gaa-jaak mak ci Gaa-jiök cikɛ dee ben ko̱o̱r kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nankɛ. Kiɛ ɣöö cikɛ maar kiɛ cikɛ rɔ nhɔk kiɛ cikɛ lät kɛɛl kiɛ cikɛ mi̱th kɛɛl. Example tɔ cikɛ jɔɔc kä rɛw kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k bä. Example in nhiam mëë ci ko̱r Malakal mëë cɛ tuɔɔk kän Gaa-jaak kän kɛ wä kuer. Tɛɛrɛ Gaa-jiök kɛ rɔ ni kä diɔ̱ɔ̱k gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Mäni mëë ci ko̱r cɛ thuɔɔk. Mëë ca kuany luath thuan mëë ca mak mëë kua ji̱ kɛ lɛ juɔc kulɛ ben kɛ puɔ̱ny kuan la ruac thi̱n mëë kual thiec nyɛ baaŋ. Ɛn ɣöö ŋu mi la Gaa-jaak, ŋu mi la Lɔw ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl kä kɔn Gaa-jiök ci kɔn ɛ mät kɛɛl ŋu. Mëë bä kulɛ ben lɛ ni research in kɔn a lat yɛ mindan. So ɛ cu tɛn ɔ cua kulɛ wä thiam piny. Ɛn ɣöö nin cia mät kɛ na ɣöö kɔn ci kɔn ɛ col. Canɛ rɔ jiäk ala ɣöö cär kɔn kɛ wi̱i̱ kɛ kɔn wi̱i̱ ti nanan. Okay, mi wanɛ ben kä Pangak, ji̱ Pangak tekɛ kɛ rac kɛ ɣöö dee ko̱r dee kɛn tɛr gööli. Kɛ ɣöö ji̱ Pangak mat kɛ ɣöö ma na kɛ Nuääri. Cikɛ ciek kɛ ta̱a̱ Jikäny kɛnɛ Lɔw. Ti dieth kɛ wut kɛn mi cɔal i̱ Dinäy kɛnɛ Kiir. Ji̱ Pangak kɛ section da̱ŋ diɔ̱k ti mät ni kɛn. Nɛy ti kɛ Thiäŋ kula gat, in kula gat, min kula kɛ kä Ji̱gɛy kä Gɛɛ. Ja̱a̱ŋ kɛn kɛ Nyiman. Kuan lɛ jɛ, kuan lɛ ŋa̱cɛ kɛ lak kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛɛl kuan diaal. Ɛn Gawar Tut Gölä. Mat kɛ ni wec kɛ wec it cual wec it cual Pangak. Mat kɛ ni jɛ kɛn ciɛ wä nɛnɛ mana i̱ maarkɛ maar in wä maarkɛ kɛ wä kɛ Nuɔɔr. Kɛ ɛn wut la cual i̱ Gawar ram dan maarkɛ nɛ dɔk ni kɛ ɣaak. Kɛ ni ti la cual kɛ ji̱ ŋa̱t ji̱ wec la cual ŋa̱t cual kɛ Nyuɔ̱ŋ. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛn diaal mëëdan cual kɛ ɣaak. Kɛnɛ gaat gɛɛkä kɛnɛ kɔn kuarɔ lɛ car tin tekɛ wec kɛn kula ji̱ wec Nuɔɔr gua̱th da̱ŋ rɛw. Lotdɛ ni mi ca ko̱r mi ca tɛɛr ɛ laak ni kɛn Thiäŋ ciɛ ko̱r ɛ pay tɛɛrɛ. Kän Gawar kän kɛ reinforcement kän kɛn ɛ nöŋ gaadi. Ci gaadi mi daan lät kɛn kɛ lat la kɛn. Ɛmɔmɔ ci ko̱r in cɛ thuɔk kiɛ ɛmɔmɔ ci kɛn ɛ luɔ̱ŋ. A jɛn mi bä kɛ riet wut tɔŋ liɛ. Larɛ riet mɔ kɛ ji̱. Mëë dan mëë ca Nathɛr kɛn Wulaŋ mëë ca kɛ mak rɔl kiɛ mëë cikɛ yiëth kɛ rɔl. Luɔt wä yɛn kan kɛ no̱ŋ dam ɛ Gaa-jaak. Cɛ kɛ mëë mi ci ji̱ Akobo mi ca ji̱ Akobo mi ca kɛ mak dee kɛ no̱ŋ dam ɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kiɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Ro̱o̱ lɔɔkä. Lun nɔ ni nɛ min ca lar riet in ci ben kä Wutɔŋ liɛ ɛ riet mi gɔaa. Kä jɛn reminder kɛ thok liŋ li̱ni kiɛ lär kä kɔn ji̱ käny mi jiök kɔn ɛŋu mi rɛ yɛn rɔ a päl ko̱r. Ɛŋu ci yɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl? Riɛkdun ɛŋu kä yɛn kɛ yɛn gaat Kiir dieth kɛ wut kɛl? Kä te yɛn wi̱i̱ kɛl mi naan in dee te ci yɛn rɔ a luäk kɛ jɛ ɛŋu? Ɣöö cuŋ ram mi gua̱a̱dɛ kä rɔaadɛ, cuŋ ram mi gua̱a̱dɛ kä rɔaadɛ kä nɔmɔ. Bi yɛn luɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wa̱i̱ wä ma̱k nɛy ti ŋuan ti tiam kɛ dhɔr kɛl kɛn kä dhorkun yɛn da̱a̱r ɣöö gaat jiök kɛn gaat jaak. Ba dhɔr mɔ ba däk. Ciɛ mi cɛ dhɔr gaat jiök cɛ däk tɛɛdi. Ci na kulɛ wä caak ala wä ci na war refugee gɔaa ni jɛn. Then wä bi gat mɔɔr bi thaadu bi luäk kɛ kui̱ kɔn nɛ. Ci ɣɔɔk kɛn gaat kɛ ley kɛ ca dhɔr bi lɛ wä nyuɔn kɛn. Bikɛ te dhɔr in. Kui̱c mɔ nɔmɔ in diɛw jɛ, it makes sense. Kä riet mɛ mi ca lar ɛ Wutɔŋ liɛ kä ɣöö kɔn Lɔw kɛ kɔn puɔ̱ny kɛl. Kä kɔn nɛy ti ci nɛy puɔ̱ny ci kɔn ji̱ käny kɛ ji̱ Pangak ci kɔn puɔ̱ny kɛl. Te di nɛy ti kɔn la puɔ̱ny kɛl kɛ Lɔw. Kɛ Lɔw la̱t kɛ lät kɛn kɛl cikɛ rɔ tiam cikɛ rɔ yak kä ca rɔ nyier. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk thɔŋ ɛ duŋ Lɔɔkä ciɛ duŋ muɔr kɔrɔ. Ɛ duŋdiɛn kɛ Lɔw mäni gön. Mi ɛ tuɔɔk kä gön ciɛ duŋ gön kɔrɔ. Ɛ duŋdiɛn kɛ diaal mäni muɔr bɛ kɛ näk kɛ diaal kiɛ bɛ kɛ ni luɔ̱ŋ kɛɛl. Kä ji̱ käny wanɛ mɛ mi cɛ tuɔɔk kui̱ Gaa-jaak. Ɛ Gaa-jaak ɛ Gaa-jiök i̱ nɔmɔ ciɛ dun a dundun. Example da̱ŋ rɛw ciɛ ko̱r ci lar mi naan ko̱r i̱ jiath yiër. Bä nath wa ŋo̱o̱k ko̱r mɔ ca tɛɛr kɛɛl kɛ kɛ nar ni da̱a̱k. Mëë ca na ben da̱a̱k mëë ci Gaa-jiök Gaa-jaak kik ben däk piny la ɣöö ci nɛy ti ben kä west, nɛy ti wä kä east. Ci nɛy ti wee ko̱r in wä la̱t ɛ kɛn, ci nɛy ti ko̱r in wä tɛɛr ɛ kɛn. Nɛy tëë kɔn tëë la ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl kɛ Lɔw ti la Mor kɛnɛ Ji̱käny. A kɛn la kɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl, especially kä Ji̱käny nhiam dɔaar yɛ mëë ti cieŋ kuek kɛn cieŋ lony tëë te nhiam. Kɛ ɣöö tɛɛr nɛy ti ko̱r in wi̱i̱diɛn gua̱a̱th thia̱k thi̱n kɛ nɛ kɛn la kɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl. Amäni ko̱r 1914 ɛ nak kɛ wut la cɔal i̱ Bill Lieth Kuac kɛnɛ Nyagät Juak. Tɛ̈r jɛ dee wec mi la cɔal Waŋ Duaar. Kɛ 1914 ko̱r mi cua Akobo Gidim cua däk thi̱n cua juɔc ni kä Akobo. Ɛn kual cɔl Akobo Lɔɔk ɛn tɛ̈r Akobo mi la Biel Kɛc. Kä run i̱ pay yiath piny tëëk run naŋ rɛw. Ko̱r ɛmɔ jɛn ko̱r dan ɛ tɛ̈r kɛ Lɔw kɛnɛ Ji̱käny kɛ. Meanwhile Gaa-jaak tɛ̈r kɛ ko̱rikiɛn kɛ tëëriɛn thilɛ Gaa-jiök mi go̱o̱r kɛnɛ. Kä Gaa-jiök thilɛ Gaa-jak mi go̱o̱r kɛnɛ. Cikɛ ro̱o̱liɛn ci kɛn dhiac ci nɛy ro̱o̱liɛn dhiac ci nɛy ro̱o̱liɛn dhiac cikɛ gɔw. Tɛɛt mi cɛ ku ben kä ko̱r mi mär naar thi̱n kä kum ni mɛ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ challenge kual thop kɔn ɛ wi̱can tɔŋ ɛ ŋa̱t ɛ Wutɔŋ. Wutɔŋ liɛ wä nɛnɛ. Kɛn kɛ puɔ̱ny kɛl kä kɔn ci kɔn puɔ̱ny kɛl kä banɛ ku la puɔ̱ny kɛl nɛy. Kä ko̱r mɔ kɛ mi bäkɛ mɔ. A mat kum rɔɔdɛ. Mat tɛɛrɔ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ nɛ kɔn kɔ̱kiɛn kɛ nyam nyam ni kiɛn bäkɛ kɛɛl bäkɛ ko̱r gua̱a̱ŋ ci kɛnɛ jek bikɛ ben thi̱n bikɛ ben thi̱n. Lun wä nɛy ti kɔn ba bi jek kɛ ɣa̱a̱l ti dhɔl tiani ti dak tetkiɛn bä. Ba nɛy ti ba bi juɔc raar. Kɛ ɣöö cikɛ ŋuan bi nɛy ti ko̱r yɛn tɛɛr kɛ tɛɛr yɛn ciɛ mɔ. Nuɛn ji̱ wec mi la cɔal i̱ ŋa̱t in tämɛ kɛ Turbo. Wec mi la cɔal i̱ Loŋ Cuk. Kä thilɛ kɛ dam mi ji̱ kɛn kä Maiwut. Kä kɛn gaat jaak tɔ kɛl tɔ. Lun ni mɔ derɛ cuɔ̱ŋ derɛ nööŋ kä kɔk derɛ kɔn lar ni mɔ i̱ guayɛ. Kɛ kɛn gaat Loŋ Cuk mi wa kɛ wä däk bikɛ ben bikɛ däk kä Maiwut. Gaat Gaa-jiök tëë kɔn dee ca däk cɛ kɛ däk kä Maiwut. Maiwut bɛ ŋot gɔaaɛ. Ciaŋ bi cieŋ ji̱. Nɔmɔ jɛn an in jɛn cat in min bä kä kɔn kɛ min banɛ lat kɛ banɛ liŋ today. Kɛ tuk tuɔk kɛ riet Wutɔŋ liŋ. So that is the challenge. Kɛ riet ci Wutɔŋ lar cɛ kɛ dit ɛ danɛ la kɛt kɛ ruɔn ɛ danɛ mëë ca kɔn däk dee wec kä dimɛ. Kä cukɛ rɔ luny jɔk bä cukɛ luny kä dimɛ. Yɛn nɛy tëë kɔn tëë kä dimɛ dee ra riet den mɛ dee caat kɛ ruac ɛ danɛ lat kɛ kä dimɛ. Mëë la kɛt kɛ dit ɛ la kɛt kɛ dhol la cɔl kaŋ kɛnɛ pal. Mëë canɛ wä dee wec kä back to gat rɔ kä dit rɔ kä la kä ni wi̱i̱ kaŋ gueer mi wi̱i̱ pal gueer ko dit mɔ dit thiëŋni. Kä lɔ kui̱ ram mi la gueer kɛ mi wi̱i̱ kaŋ gueer wi̱i̱ pal gueer. Ba wä lar gua̱n lenɛ ni col ta̱a̱r ba rum la tiak. Mi ram gueer col cä dee liɛp jɔ̱ɔ̱r la cuɔp ni tɛm. Ɛn tɛ ŋak thi̱n bia cuɔ̱ŋ la kiɛn wä ŋa̱a̱ŋ. Bia cuɔ̱ŋ la gaat bol ciɛn lia bol bɛ cuɔ̱ŋ la nyaŋ. Dit mɔ dit thiëëni kɛ run te nyieeny kɛ. Cu kaŋ kul bi rit kɛnɛ pal. Ku kɛnɛ la kɛt mi cikɛ math kɛ kɔaŋ ni tëë kua kɔl ram cuɔ̱ŋ rɛy dɔ̱a̱r. Mi wi̱i̱ kaŋ gueer mi wi̱i̱ pal gueer gua̱n lenɛ ni col ta̱a̱r ba rum la tiak. Mi ram gueer col cä dee liɛp jɔ̱ɔ̱r la cuɔp ni tɛmɛ. Ɛn tɛ ŋak thi̱n bia cuɔ̱ŋ la ciɛn waŋ ciɛn la bol bɛ cuɔ̱ŋ la nyaŋ. Ɛn dit mɔ wi̱i̱ kɛɛl kɛ riet ci Wutɔŋ lar. Kɛ wä nɛnɛ mi tëëk ram mi dämuɔɔr mi maar yɛn kä ca jɛ mak lot. Ci bi liɛp jɔ̱ɔ̱r bi cuɔp ni ɛn tɛmɛ kɛ wä bi no̱ŋ reinforcement. Ɛ ciɛ go̱r ba gaat kɛ ba kɛ naŋ ba kɛ pɛc kɛ ba kɛ ɣäät. Ɛ ji̱ tɛr. Ɛ jɛn mɔ. Lot ɣän bi ruacdä bi thek kä jɛn mɔ riet Wutɔŋ kä wä kuɛ kɔn rɔ maany kɔn ji̱ Pangak. Kɛ ji̱ wec mi la cɔal i̱ Ayot. Pangak in Bor kɛnɛ Pangak in Car kɛ Ayot. Riet mɛ ɛ riet dun. Ɛ riet baaŋä kɛ riet gɔɔyä kɛ riet luek. Kä bee kä ŋa, bee kä gaat Dinai wi̱nith kä Akobo kä ŋa kä General Wutɔŋ Liɛ. Mi dɔ̱diɛn riet ɛmɛ wëë kä yɛ yɛn ŋa̱a̱ni wëë kä yɛn gaat Jikäny, Jikäny Dɔaar. Tin tekɛ ka̱n ni da̱ŋ diɔ̱k, ji̱ Wulaŋ, ji̱ Naath, ji̱ Luɔ̱k Piny, la Nathɛr, ji̱ Mac Wut kɛnɛ ji̱ Loŋ Cuk. Ti tɛ̈r kɛ ko̱o̱ri gööli. Ɛ cikɛ rɔ ŋäc ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy ti bikɛ tëëdi kä yɛn kɛn pa̱nykiɛn kɛ gaat Ki̱i̱r ti dieth wut kɛl mi cɔal i̱ Ki̱i̱r kɛ. Ki̱i̱r kɛnɛ män kɛ da̱ŋ diɔ̱k tekɛ kɛ tuɔ̱ŋ tɔ̱, tuɔ̱ŋ diaal tɔ̱. Wec di̱i̱t ci tɔ̱kɛ. Kä kɛn pa̱nykiɛn tekɛ tiɛɛl kamnikiɛn. Cikɛ rɔ ɣɔr. A wa tiɛɛl mɔ kulɛ teyɔ. Mɔ kuay la makɛ mɔ kä ba wec ba däk kɛ däk de, kä ba wec däk kɛ däk de, bi yɛn wä la ŋa̱a̱ni. Ŋa lar mɔ lar Wutɔŋ Liɛ. Kuël a thiec ni ŋa thiec ni yɛn gaat Ki̱i̱r. Mɔ ci yɛn a lor kä ci yɛn ko̱r kɛl kɛ tɛr kɛl. Cɛr kɛ mɛ tɛn ni ko̱r kɛl kɔlɔw. Ku ram ci mi ci nyirol gueer. Ci Wuror ci gueer. Wi̱i̱ Wuror gueer ci Akobo gueer. Mi ram gueer col cä dee liep jɔ̱ɔ̱r la cuɔp ni täämɛ. Can te ŋak thi̱n bia cuɔ̱ŋ la gaar wɛ̈ɛ̈ŋ. Cɛ la bol bä cuɔ̱ŋ la nyaŋ kuɛ jɛ gɔaa lot ɣöö ram mi ŋäcɛ bɛ ɣɔ̱ kɛt gɔaa kɛ ket ŋäcɛ jɛ. So ɛ jɛn da̱a̱n ɛ jɛn di̱t mi ca ket kɔn kä jɛn di̱t mi päär kɛ rit ca lar ɛ Wutɔŋ Liɛ. Ca cuɔm ni kɔn wä kɔn ko̱o̱r, cuɔm ni kɔn yɛn la bɛ raan miɛr, la bɛ raan miɛr, ŋa̱cɛ rɔ kɔ yɛn gaat dhɔaar kɛl. Cuarɛ jak wä yɛn ba yɛ thuk, ji̱ tɛɛr kɛ ga̱y ga̱y. Kä ɣöö cien te thi̱n, cien te thi̱n bɛ wecdun wä nyɔk mi mak yɛn ɛ. Bɛ wä nyɔk, bia wä nyɔk mi mak kɛ yɛ piny. I̱ yɔ ci nɛy ti mi ci kɛn kɛ juɔc. So jɛn kol tekɛ lɛ ti listu ni mɛ. Cäŋ i̱ danɛ ci canɛ ko̱r mɔ canɛ tɛr kɛɛl kɛ dhɛmɛ lat jɔɔr. Ca ko̱r mɔ ca tɛr kɛn gaat ki̱i̱r diaal kɛɛl ko̱r i̱ danɛ tɛr kɛ ja̱a̱ŋ ni cɔal i̱ ja̱a̱ŋ nyuɛɛl. Cua jɛn ko̱r kɛl mɔ kä history mi ca gɔ̱r piny. Mi ca mat ŋa gaat Ji̱käny diaal. Kɛ ɣöö ŋot Ji̱käny kɛl ka̱r ni da̱a̱k ni. And then mëë can ben recently kɛ 1917 mëë ca Mac Wut mëë ca jɛ mak. Ci gaat jiök cikɛ jiɛɛn ni kä Nathɛr, cikɛ jiɛɛn ni kä Wulaŋ. And White Army cɛ ben, cɛ dam cɛ nööŋ dee wec kä Mac Wut. Mac Wut kɛnɛ sub district ni Pagak, which is a very good example kɛl mi dee credit mi dee kam gaat jiök kä ɣöö cikɛ cɛ rɛ mi ca maar ca luɔc thi̱n. Kan jɛ pal ko̱r mëë ci ben tuɔɔk, cɛ ben tuɔɔk la mi jiääk kä gaat ki̱i̱r tin di̱t. Ci gaat ki̱i̱r cikɛ duŋ puɔ̱cä mi rɔ̱diɛn ci kɛn ben nyɔk mi lät kɛn. Ɣöö kɛnɛ dee kɔn ɛ kukɛ lɛ no̱ŋ daam cua kä kulɛ ben nyɔk mi ŋaak kɛ rɛc. Ɛ kɛn nɛy tëë ku kɛn kɛ lɛ bä luäk. Tëëdɛ ŋa̱t tëëdɛ ko̱r cuɔl gет. Kä that plan ɛmɔ ben i̱di kä ko̱r cuɔl thil ram ŋäcɛ mɛ wal. Dɔ̱ŋ bi ko̱r la̱t kɔn cäŋ malä cäŋ kɛl. Ko̱ jɛ ram ëë kual nuŋ ni dam ëë wal luäk. Kä cuɛ rɔ wä ri̱t kuäär nyɔk ni kɛ nɛy tëë kɔn tëë kulɛ ben la ga̱a̱c jiök. Cuɛ kulɛ ben nyɔk mi kuäk la ŋaak rɛc ala ɣöö näk kɛ kɛ. Kuëëk la näk la ji̱ tɛɛrɛ kiɛ näk kɛ la ŋu kä ŋu mëë cɛ lo̱k kä no̱ŋ ni kɛ daamä kä wa luäk ni kɛ. Ɔ kɛn yɛn nɛn tin kɔn kual a lar ɣöö nɛnɛ ɛn ki̱i̱r in gaat ki̱i̱r in di̱t. Kɛn gaat ki̱i̱r in tiani ci kɛn kɛ tui̱t ciɛ gaat ti tiani kä kɛ. Tui̱t kɛn kɛ cä ta̱a̱diɛn kɛ ciek in di̱i̱t. Mi ci gaat kɛ cikɛ kuɛɛn. Ca gɔl mɛ ci kɛn ɛ ka̱n kɛɛliw. I̱ yɔm lɔk gaat ciek tɔ̱ lɔk lɔ ben. Bi kɛn ɛ jek ca nyiee man tëë kɔn tëë ca dieth man diɛn ca kɛ kuɛn. Ɛ gaat tëë di̱t tëë kɔn. So bikɛ gaat di̱t bikɛ kɛn ɛ kulɛ tëë tɛr kɛ cär mi ca nyieth man diɛn ca kɛ cam. Ɛ gaat ciek in di̱i̱t. Nɔmɔ la ba gɛm la te thi̱n. Kanɛ mɛ nɛn ɛ ɣöö gaat ciek in di̱i̱t pua̱nykiɛn i̱ kɛn dee gaat ciek in tɔt dee kɛn ɛ tëë tɛr. Kɛ ɣöö gaat ciek in tɔt thilɛ kɛ power. Kɛ ɣöö mandiɛn kueyni jɛn kä kueyni ɛn gaat iti. So cɛ happen kä kɔn ji̱ käny tɛmɛ pa̱ny run ɛnɛ. Kɛn gaat iti wal cɔl gaat duany ti kɛn ni kɔn kual lo̱k gaat nyi ti da̱a̱r gaat nyi bo̱o̱r gaat nyi kueyni. Tëë kula nɛy tëë di̱t kɛn gɔɔl. Ti kua gaat ti dee rɔm kɛn. Ni gaat dee mɔ ci ka wun mɔ. This is the question dan dee kɔn thiee rɔ kɛ cäŋ jɛny Bol Nyaŋ ni wä ŋum tuɔɔk kä ŋum lɛ rɔɔdɛ. Kä kɔn banɛ loc maarä nɛy. Banɛ lät kɔn la̱t nɛy kɛ wä tɛɛdi ci gua̱th cop bi na cuɔ̱ŋ kɛ Bol man. Mi wä tëë thil i̱ maar mi gɔaa kɛ nɛɛku ba ji̱ ɣɔc. Mi wa ji̱ ɣɔc ba ji̱ gɔany ba ji̱ lat jɔɔr. Dueer wä tëë lät tin dhɔɔlä ni gaari dueer mɔ ci di̱t ba kä ŋa̱c kä nuɔɔr ci dɔɔr. Mi ci dueer ca ruec wi̱i̱dɛ. Kɛ kɔr run ti ŋuan. Kä ci mi gɔaa mi ci lat ca ruec wi̱i̱diɛn kɛ kɔr run ti ŋuan. La ja wa tim mi ci duun mi cɛ wä ben cäŋ dɔ̱diɛn. Ɣöö ŋak mɔ cɛ mi gɔaa kɔn lat mëëdan dee i̱ pälikä ba i̱ wä pälikä. Kä mi ci lat ni ti jiɛk ba wä ŋak cɛ ti jiɛk lat kuɔn mi gɔaa mɛ. Mi di jiɛk bi wä luth ciɛ bi jiɛk ba tɛr raar kɛn. Ba lar ŋak mɔ ci ram mi dee kam nɔmɔ ko jɛn cɛ. Ci kɔn lat jiɛk mëëdan. Täämɛ ca gua̱a̱th kɛ ɣöö gua̱a̱th mi kɔn rɔ nhɔk jɛ. Ɣöö gua̱a̱th kumɛ kä ji̱ Wulaŋ dee kɛ wä support ni kä Luŋ Cuk. Ram mi tekɛ Luŋ Cuk bɛ lar ŋa̱ ŋa̱ kɛ mɔ. Ro̱ŋ kɛ bɛ kɔm mɔ bɛ ka̱n kɛ bɛ kɔn wä nuŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɛn kɔm ni ti la ka̱n kɛ. Cɛ ta̱a̱diɛn kɛ a kɔn lat yɛ la example cɛ ta̱a̱diɛn kɛ räŋ. Mi cɛ a wä dɔɔr. Kä jäl yɛn kɛ yɛn wun diaal ti päär gar kɛ cɛ ni kɛ cäŋ kɛl. Ŋäc yɛn buɔ̱mdun. Kä ŋäc yɛn thɛ bumädun. Te yɛn kɛ dɛy di kɛl. Kä ci buɔth yɛn näk ni da̱a̱r rɛw. Te yɛn kɛ dɛy da̱a̱r rɛw kiɛ dɔw kɛl kärɔadɛ. Kä kɛ dɛy tɔ̱ tekɛ kɛ wut mi kui̱ kuir mi cia kuir. Ɛ duec mac ni yɛn. Rɛydun a rääŋ mi gɔaa mi dee ley näk kɛ dɔw kɛl. But thilɛ mac. I mean thilɛ dɔw. And then tɛn canɛ cop rɛy leni canɛ cop rɛy mok ni kuanɛ kan la mok. Ci buɔth kɔn näk ni da̱a̱r rɛw kä thilɛ gua̱a̱ banɛ mi ŋäc kɔn banɛ mi̱eth jek thi̱n muk ri jek kɔn wi̱i̱ puɔl. Lo̱do̱ banɛ dɔw banɛ kam ŋa ram mi tekɛ dɔw. Ba jiök dɔw mɔ biɛ kam ŋak käm ni ŋak. Ba kam ŋak rääŋ garä mɔ rääŋ mɔ jɛn bi wɔ. Ku dɔw mɔ cɛ bi dui̱r ley bɛ näk ley. Ley mɔ mi wec wä näk bɛ yɛ tek bɛ cu tek rɛy dɔaar wanɔ kɛ jɛ. Ku ciɛ dɛy di duac kɛ kɛ tak. Ɛ jɛn ciɛ kɛ kumɛ mɛ kiɛ kumɛ ni mi lat kɛ kɛ. Mi kuany kɛ Bol man. Ram mi naan la yin a kuany dhɔrun. Ɛ wut tɛɛr, ɛ wut tɛɛrä, wun bi wä tɛɛrä kä. Kɛ wä ti kɔn wa jiäk kä kumɛ cä ta̱a̱diɛn kɛ rɛy ti wa jiäk rɛy dɔaar ti may kɛ. Rol mi tekɛ buɔth kiɛ tekɛ gi̱r mi di̱i̱t. Mi cia wä wi̱i̱ puɔl yɛn ŋuani wi̱i̱ yɛn may. Ci bi la̱t ni duŋ nyuɔ̱ɔ̱n kä ji̱n bi wä luny jɔk tet ku rɛy gua̱th mi ci wuni diaal cikɛ wä kak thi̱n kiɛ cikɛ wä may thi̱n. Bi yi̱k may kɛ wä bɛ te mi bi luɔc jɔk mi bi luɔc muɔɔri man di̱i̱ni kɛnɛ gua̱n di̱i̱ni. Tin ca ja̱a̱l luɔ̱ŋ kä ca may ci kɛnɛ luɔ̱ŋ. A jɛn mi la go̱o̱r kɛ ba kuany ni gat mi tekɛ tɛɛr gua̱th mɔ mi ci na wä thi̱n. Gat mi luɔr luɔr. Mi cäŋ cɛ wä ci gua̱n a ŋääth jɛn tëë mi gɔaa bɛ wä nuŋ na. A cäŋ bɛ duɔr wä jek la ba gɔlɔt ci gua̱n a tekɛ ŋa̱th kä ci man a tekɛ ŋa̱th. La ŋäc a mi nɛ ŋa̱th thäm bɛ wä luɔ̱ŋ a läni. Ciɛ ram mi cum. Ba lar gua̱n ni nɔ kɛn man. And then kiɛ ciɛ man diaal. Ram mi ŋa̱c kɛ mi cɛ wä rɛy kak cɛ wä kak kiɛ cɛ wä may ba ŋa̱c ŋa̱k mi cɛ wä may walɛ. Bɛ te mi cam kɛ run kiɛ bɛ te mi cam kɛ yɔɔ. Kä thuɔ̱k ba duɔr yi cam ben bɛ ben kɛ rɛc bɛ ben kɛ rɛc kiɛ bɛ ben kɛ ri̱ŋ. Ji̱ rom dan a nath a rom rolan. Ti̱ti̱ lat kɛ kɛ ɣöö tämɛ mi wä gua̱a̱th cop bi riɛk ɛmɛ bi thuɔ̱k. Ba election mɔ ba go̱o̱r ba lat. Bi wä rom ni wi̱i̱ dee wä wi̱i̱ ni kɔn gaat ki̱i̱t da̱ŋ ŋuan. Nɛy ti kɔn tin te rari kɛ nɛy ti kɔn tin te ciëëni kɛ nɛy te kä kɛmni kɛ nɛy te kä Jubä. Wi̱i̱ ŋuan banɛ wä rom dee wi̱i̱ ni da̱ŋ ŋuan. Wi̱i̱ ŋuan ti rɛy dɔar bi wä rom dee wi̱i̱ ni da̱ŋ ŋuan. Election mi wa jɛ wä lat. Bɛ tekɛ lat jɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t kä jɛn wä na ran lat jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Bɛ tekɛ kuëëth Kä bɛ tekɛ tɛr cuarɛ bi lat ni wun ɛnɛ kɔn ciɛ ŋak ŋuan ni bakɔ gat dɔ bakɔ kuany ciɛ mi la lat kɛ nuɔri. Nɔmɔ walɛ nɛmɛ jɛ nuŋ kɔn pee liaw. Mi cɛ tuɔɔk kä dɔ̱ŋ cɛ rɔ bi nyɔk mi tuɔɔk kä yɛ. Mi nuŋ kɔn pee lɛ ŋuɔk ɣöö nɛnɛ ba kuany raan thuɔk duëël mɔ kɛ ŋuan nɛɛkɛ. Raan ba kuany dɔ̱ŋ ɛ thiat wutdä mi ci kuäk dee luɔ̱ŋ ci na dee nuŋ duɔ̱ɔ̱r. Mi wä yɛn wä kuany bä ŋuɔk bi dun wa nyuur cieenɛ kɛnɛ gat cɛ kɔn neni kä mëëdan kä Jubɛ. Gat mi ca kuany kä Nathɛr wanɛ mɔ. Lo̱k kɛ wä ba kuany ni wut mi wur wur. Luak wä kuany ni gat mi thap lac mi cia te gua̱a̱l a wun a te thi̱n. Cäŋ duɔl kɛ duɔl bä ca cupä. Ca wä support wut mi bumbum mi ŋa̱thkɛ mi tiam na. Kä jɛn wut bumbum a cɛ go̱r bɛ cuɔ̱ŋ. Kuël go̱r bɛ kɔm bɛ nyäk kä ram la gua̱n tɛɛr dɛ mi la gua̱n rɛk dɛ. Cuɛ lät bum kɛ wä bi thia̱t mɔ bɛ wä cäŋ ci thia̱t mɔ cɛ wä. Cuɔpdɛ kä Jubɛ cu dundɛ wa nyuur cäŋ. Cuɛ rɔ nyɔk jiɛk thia̱t dɔ̱diɛn mi ca kuany somewhere cukɛ rɔ jɔr duel kä mi la cual iŋa̱t in. Kä Jubɛ ŋuandan nɛ kä Jubɛ kä ni dit kä dit mɔ. Kä thor jalap kä cual iŋu. So la duniɛn wa nyuur cäŋ ni bal parliament ci kɛn a attend ti lat kɛ kui̱ kɛn kɛ. Kɛ kä kɛ yio̱w duniɛn math kɛ kɔaŋ. So cua jiäk ni ruɔn ëëdan kɛ run naŋ rɛw record ci Nathɛr pɛn i̱ yiëër. Kɛ ɣöö ca kuany ni ram mi te mi bi luɔ̱ŋ na kɛ mi bi nuŋ dee wi̱c. Ram mi na la kuany ɣä Bol man, ram mi na loc cua juath mi cɛ wä cam. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci wä yiëër ci wä may. Ci dee mec te ci wä mi̱th wi̱ni mi. Bi may kä bi mi̱th bi bul. Bi rɔɔdu bɔrɛ ku tɔ guic tɔ juath ku tɔ bikɛ bul. Mi kui̱kɛ a ca cieŋ dee luɔ̱ŋ. Lot wä bɛ tekɛ mi no̱o̱ŋ bi kuɛɛt kɛ kuɛɛt juath ni kɔn tin ci bapdiɛn dɔ̱ŋ cikɛ cam. Bi kuɛɛt bikɛ no̱o̱ŋ guur bikɛ lo̱c jɔk bi guur bi no̱o̱ŋ kuɛɛt bi no̱o̱ŋ kuɛɛt juath tɔ̱tɔ̱. Mi ci wä may kɛ ɣöö ji̱ gat mi ŋa̱th kɛ bi yi̱k luny jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca i̱ ŋäth ba ŋa̱th ji̱ kɛ lo̱ŋ latdɛ. Jɛn bi pa̱a̱r kɛ Bol man ti banɛ kuany ni cäŋ wanɛ kɛ kuany ɛn Bol man ni. Nɛy ti kɔn ba kuany kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti bo̱o̱r ruac nhiam wuni ci bia ciɛ ji̱n wut. Ciɛ bia wut mi la nhiam mi la waŋda cot piny nhiam wuni ti ciɛ kɛ jɛ. Ba kuany. Kä cɛ bia ram mi bi dual kɛ ɣöö bɛ lar i̱ dhɔra inɛmɛ i̱ jiäk thi̱n ca go̱r ba lɛ rɛydi. Kä cɛ bia ram mi la mac kɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ben kɛ ɣöö mëë ca naŋ thaar. Ɛ ji̱ wi̱c mi la cɔal i̱ rɔl. Cikɛ muc in nhiam ca ka̱n ci kɛn naŋ thaar walɛ ci muc dee lɛ ni ben wa ba nyɔk loc ba kam ji̱ Rumbek. Kä i̱ rɔl kɛn Rumbek kɛn gua̱th kɛl jɛn wecɛ kɛl kɛn ji̱ waw kä kɛn ji̱ state mɔ kɛl mɔ lo no ba banɛ lar no. Nɛmɛ a lɛl wä kui̱ Alɛ Nil kä gua̱a̱m bɛ wä thin a bɛ wä kä Maiwut. Okay. Kuanɛ kan example ji̱ raan Maiwut. Ti kɛ reason mi bi lar ɛnɔ ti kɛ reason mi bi na convince kɛ jɛ. Kä dee kul wä Maiwut bi la mi reason bi wä jɛ kɛ Maiwut a ji̱ Maiwut cuc kɛ. Nɛmɛ kɛnɛ nɛmɛ thilɛ kɛ kä kɛ nɛmɛ go̱o̱r jɛ wä nɛmɛ ba naŋ wi̱i̱da. Mi wi̱i̱ na tiam ba naŋ wi̱i̱dun ɛ jɛn tɛɛrɛ go̱o̱r kɛ nɔmɔ. Lo̱l wä ci ŋu lo̱c jɔk. Ci kuɛt juath ci lo̱c wi̱c ci lo̱c guur. Mur wi̱i̱ kä Bol man kä Jubɛ. Kä duun nyuur. La liŋ ni nɛy ni wuni kɔ kɛ ruackɛ. Ɛ ji̱n ŋa wanɛ mɔ. Ba i̱ cɔl di ɛ nɛɛku. Kä ji̱n ca ji̱ kuany kɛ bo̱o̱ni ti 100 ci wä. Ɛ jɛn ji̱n wut panyɛ dan ɛ ci naath tëë kɔ̱kiɛn ɛ kɔn cikɛ leny. Kä ji̱n ka̱n ni ŋa̱c i̱ ciɛ muɔɔr i̱ wut ɛ gat bä la jui̱t a cot piny mi ca ruac. Ba juath diaal tin kɔn ya näk ba kɔ naŋ nhiamdu. Bi luny jɔk tit ku baaŋ. Thua ji̱ lɛ kui̱ ŋu. Ji̱n wat ŋɔ ba cɔl ji̱n yes man. Kɛ ɣöö min ca lat ɛ yes. Ɛn mɔ ca lat cäŋ jiɛkɛ ɛ yes. Ɛ ji̱n yes man. Luɔt ɛ ciɛ ji̱ wut mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee na wä gaŋ. Kuany ŋin wun bi na gaŋ. Mi bi na nuŋ duɔ̱ɔ̱r. Mi bi ɛ lat nɔmɔ ca dee lat jiɛkɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ go̱o̱rkɛ. Ti la kuany kɛ kä Bol man i̱ wi̱i̱n tin thuɔɔk. Ti ruac na thi̱n. Kuany ni wut mi ruac ruac. Wut mi ŋäc ruac. Kä guäth. Wut mi guic waŋ wut mi dɔ̱ŋ. Wut mi lar ɛn nɔmɔ jiɛkɛ. Cɛ pek kɛ ca lar i̱ nɛmɛ bɛ te ni bɛ cuɔ wä ɣä. Wec ɛnɔ ci wec dee luɔ̱ŋ nɛmɛ jɛ bol manɛ bi ben. Ɛ jɛ gua̱a̱ banɛ wä rum thi̱n nɔmɔ. Mi gɔaa i̱ ji̱ ram mi te kä kɛm refugee kä gɔaa ciaŋdu. Ba i̱ bi naŋ kä wä mëëdan ɛ wä na rɛy kä nyany wan. Nɛy tëë kɔn ɛ ci wä pa̱a̱th kä mär kɛ nhök da̱a̱r wä kän mär kɛ nhök kɔn ni jiääk. Kä nɛy tëë la politician tëë te kä refugee life. Cua kɔm Nathɛr cua naŋ ɛ Philip Pidak Lieth. Cua kɔm wec mi la cɔal i̱ Bentiu kä Adɔk kiɛ Bentiu kɛɛliw. Cua naŋ ɛ Kuac Lieth. Cua kɔm wec mi la cɔal i̱ Akobo. Cua jɛ naŋ ɛ Ga̱a̱c Tut. You see? Kä nɛy ti kɔn ti ci kɔm ni ti nhiam ci kɛn kɛ naŋ. Kä kɛ nɛy ti gɔw kɛn diaal. Cua kɔm dɔ̱ŋ cua naŋ kuac wut la cɔal ŋa̱t, dhol ɔ cɔal ŋa̱t, cɔal Ciec Lam. Kɛn ji̱ dɔaar cu succeed nɛy ti kɔn te kɛmni. That one bɛ rɔ repeat, tämɛ te kɔn kɛ Jubɛ mi la kumä ji̱ kɛ ti kɔn te lät thi̱n kɛ ji̱ kumä kɛ kɛn nɛ kɔn kɛ nɛy ti nhiam. Lot wä pay yɔr mi nhiam bɛ tek kɛ kɛ. Kɔn nɛy ti kul te raar ti banɛ wä kɛ ɣöö wecdan kɛɛl. Lat jɔr bi wä tuɔɔk bia nɛn. Ba kɔn lat jɔr kɔn yɔ̱ŋ kɔani. Ba kɔn lat jɔr kɔn da̱ŋ wec. Ba kɔn lat jɔr yɛn pa̱nykun mɛ cia wä cɛ cial ŋuɔ̱t la ji̱ wec ɛ wanɛ mɛ. Ba kɔn jiök yɛn pa̱nykun ci yɛn wa ji̱ America. Wi̱c nan bia nööŋ bia wec bia min däk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛɛkun tɔt ca kɔn ɣɔn kɛn tämɛ cikɛ pel thilɛ mi luɔ̱ŋ kɛn kɛ mi lät kɛn ɛ. Ba lar ji̱ Jubɛ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ lat kɔn ji̱ Jubɛ kɛn ɛ puɔ̱nyni ɣɔ̱kiɛn. And then banɛ kɛ lat puɔ̱nyni kɔn tin ŋäc kɔn kɛ kɛ. Ji̱ rɛy cieŋ ti kɔn ti dee wec rɛy cieŋni kɔn bikɛ kɔn lat tin kɔn guic kɛn kɛ ɣöö ci kɛn rɔ dee lot kɛ kɛ. Bi ji̱ kɛmni tekɛ kɛmni bikɛ ben. We don't know tuŋ mi win. Kä tuŋ bi win nɔ mi wee wä path kɛ nɛy tɔ̱ bia kɛ kuany. Cuarɛ kɛ kuany ɣöö kɛ ji̱ Jubɛ kä cuarɛ kuany ɣöö kɛ ji̱ raar. Kä cuarɛ kuany kɛ ji̱ rɛy cieŋ cuarɛ kuany kɛn kɛ ji̱ kɛmni. Kuany kɛ kɛ ɛ gat mi bi tɛɛr. Mi bi yɛ wä tëë duɔ̱ɔ̱r, mi bi yɛ wä nuŋ duɔ̱ɔ̱r. Mi bi yɛ jakä tekɛ pi̱w, yɛn nɛy ti thil pi̱w dho̱r raar ikun. Mi bi yɛ jakä bi tekɛ ca̱r ti ba pur ti bi thur biɛl bikɛ jal. Ti bia tekɛ communication. Kɛ ɣöö bia rɔ liŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ram mi bi kɔn nöŋ ba buur kiɛ bi bo̱o̱r ni bikɛ nööŋ. Kɛ ɣöö wecdan la tëëkɛ pi̱w gua̱th diaal kɛ tɔ̱t. Min di̱t ni jɛn lot ɣöö ci dee di̱t ni thur bi lɔŋ dee di̱t ni ɣöö te kɔn kɛ riath te rɛy yiri. Ti bi kɔn cuɔp gua̱th tin kɔn tin wä kɔn thi̱n bi kɔn naŋ Gambɛl, bi kɔn naŋ kä Akobo, kä bi kɔn naŋ kä Makal. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn in ba gua̱ndiɛn wut mi puɔ̱ny mi bi ruac det luɔ̱ŋ mi bi cɛŋ luɔ̱ŋ mi bi tɔ̱tɔ̱ wä luɔ̱ŋ nhiam ŋa nhiam jur kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dhɔran ɛmɛ la tëëkɛ jic buur, dhɔran ɛmɛ cɔal Eastern Nuer. Ci do̱r ŋa̱l ɛ bä thi̱n. Cieŋ ni na organization ni tin kɔn ti la kuany kɛ tin la bä mi cikɛ cop dee wec kä Jubɛ. Mi cikɛ wä kɔn mi nɛy wä kui̱ mi go̱o̱r kɛn kui̱ Malakal ba kɛ pen ben Malakal ba lat jɔ̱ɔ̱r. Mi nhiam dan ba lat jɛ ni gua̱a̱th mi ciaŋ na thi̱n jiäk ji̱ kɛ violent people. Rɛw ni ba wä Malakal tëëkɛ tuäk. Diɔ̱k tin ba Malakal ɛ wec mi tekɛ nyi̱i̱th tëëkɛ malaria mi di̱i̱t. Ŋuan tin ba wä pi̱k kɛ pi̱t jiäk. Thil pi̱w ti gɔw ti bia wä math dee wec mi. Ŋuan ti wa kam organization ci ben nan organization ci ben nɔ. Ma dee kɔn bɛ luɔk dee ŋɔak kɔl bä lat ciɛ mɛ te kɔn kɛ Lutheran. Cua wä kam ni kɔn Lutheran mi thil mi dee lät kä na jɛn ɛ cua kulɛ no̱o̱ŋ ni kä Nasir ini. So organization ba jäkä ni ba jäkä Western Equatoria, ba jäkä ni Eastern Equatoria, ba jäkä Waw. And then banɛ lɔ duɔth baaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn nɛ kɔn ti wuɔc kɛ ŋuan ti ca lat ti ɣöö kɛ ni kɛ ka̱a̱cni. Bakɛ yɛ wä protect. Wec tëëkɛ thilɛ tuäk. Thilɛ nyi̱i̱th a rɛydɛ. Bia kuändun bia jek. Kä ba yɛ protect ba yɛ gaŋ. Thilɛ ni bi wä näk kɛ kɔn bä mi na ben. Thilɛ ni dee kɔn näk dun wä kɛ la ka lat kɛ nɛy ti kuec kɛ wec ɛmɔ ba kä dhɔŋ kɛ thiath. Nɛy ti kɔn go̱r ba dhɔrun ba yɛ. Kɛn kɔn bi na wä thin ɣän ni min ca lar kɔn General Wutɔŋ Liɛ. A jɛ ruac kɛ mɔ kä diɛw jɛ it makes sense. Kɛ kui̱c wun ɛnɛ kɛn lɔw kɛ puɔ̱ny kɛl kä kɔn ji̱ käny ci kɔn puɔ̱ny kɛl. Kɛ ci kɔn lät kɔn ci kɔn kɛ lät kɛl. Kä ci kɔn rɔ nhɔk. Kä ci kɔn rɔ cɔl ci kɔn ciöt a ji̱ käny ci kɔn rɔ no̱o̱ŋ nhial. La ya no̱o̱ŋ nɛy kɔ̱kiɛn nhial. Iyɔ mi wac wä thiec gua̱a̱r ji̱n rɔ bi la ɣän Gajuk. Mi wac wä thiec gua̱a̱r bi la ɣän Gajak. Ɔk ji̱n dho̱l kɛl kä ji̱ käny ɣä. Kualɛ wä tiɛm mi kɛ tet i̱ ji̱n ji̱ käny. Ini thil di rɔ liak kɛ ɣän ɣän ji̱ käny. Kɛ ɣän ji̱ käny ci dee poc kɛ riet i̱. Ɛ wut mi gɔaa mi ci ti gɔw cikɛ la̱t. Kɛ ɣän raan la rɔ rual ɛ kɛ guut dɔɔŋ. Mi ci mi gɔaa mi ci la̱t mi ti rɛy muɔ̱ɔ̱n la̱t jɔɔr mɛ. Ɛ mundu ɛ ji̱n jɛpɛ ɛ ji̱n cay ɛ ji̱n mi bä kä kun ci nɛn. Ɛ ji̱n Padaaŋ lot ɛ ji̱n ji̱ käny. Ɛ ji̱n gat ki̱i̱r ɛ ji̱n ji̱ käny. Ɛ wec mi nyuakä ɛ kɔn diaal thilɛ ram mi bi duaar rɛydɛ bat ram min bi tekɛ lua̱ŋ. Bi luäk na ko bɛ na naŋ raar rɛy rikä mi di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ ji̱ ram ran banɛ wä kɔɔrɛ ba kuɔ̱ran. Banɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ wä bɛ dhɔran bɛ luäk. Kä yɛn district ni da̱ŋ ŋuan. Nyin rol mi la cɔal Dɔr Kum Kan. Kä Maiwut kɛnɛ Loŋ Acuk kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Go̱o̱r yɛn cooperation. Go̱o̱r yɛn wä bia dup diaal bia kä kuac. Bia jal gua̱th ti gɔw. Ni thil bia la ni tiɛl nhiam duni bia näk ni rɔ kɔrɔ bia näk ni nɛɛkun. Ti ku yɛn kɛ lɔ ruac. Nɔmɔ bay wä ca liŋ jɛ nhiam biu. Cäŋ lɔ di tɔk di la mi gɔaa. Irun mi ken jiäk i̱ bɛ gat du bɛ wä jiäk wä guur mëë dan la näk na. Kä riet mɔ mi ca liŋ rɛy nuɔɔrä guur mɔ näk na. Cäŋ ram ken ŋa̱c i̱ tëë nɛɛk ti ci näk. La yɔpɛ ni kä kɛ min ɛ wanɔ. Min di jiäk bɛ tëë ciɛ bi jiäk. Riet ku tɔŋ liemɛ. Mɔ run ti a ben i̱ tiɛt jɛ. Ɛ riet bumbum. Cäŋ bia liŋ walɛ wä nɛnɛ i̱ thilɛ cäŋ bia guic i̱ thilɛ luɔt tëë kɛ luɔt. Ko jɛn bɛ kɔn guɔ̱r kä cɛ kɔn guɔ̱r already. Lät rɛydan kä cɛ lät ni wen. Ko kɔn ci kɔn rɔ a käp kɛ la ji̱ käny ci kɔn lät kɔn kɛ ci kɔn lät la ji̱ käny. Ci kɔn dee pa̱a̱r kɛ ji̱ Pan Gak, ji̱ Pan Gak kɛ clan ni da̱a̱n rɛw ti di̱t ti te go̱o̱li. Cual kɛ clan ni Pan Gak yɛn ɛ clan. Yɛn ɛ thuk duël da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱l. Wec gat ki̱i̱r yɛn ɛ thuk duël kɛl kɔn gat ki̱i̱r kɔn kɛl. Kɛ ɣöö canɛ ŋuan canɛ ben tekɛ mär kɛ ni da̱ŋ ŋuan. It doesn't mean i̱ kɛ kɔn go̱o̱l. Kɛ kɔn kɛl ciɛ kɛ lɔw. Gaat gan ki̱i̱r kɛnɛ gaat di nääy. Ɛ ciɛk nɔ. Mi tëë mi la̱tkɛ cɛ rɔ dee thɔl kɔn nɛnɛ i̱ kɔn gaat ro̱o̱l go̱o̱li. Luɔt ɣöö mi lar kɔn ci kɔn puɔ̱ny kɛl. Kui̱c kɔn mi lat kɔn. Jɛ ruac dan in dee ruac dee pek thi̱n. Kä riet wut tɔaŋ. Ɛmɛ cuɔp ni jɛ lɛr ko. I will not miss it. Ko ta̱a̱ rɛy lat ni wen kä. Ni kɛ run ti diaal ti ni mëë dan ɛ wä nɛ kɛm lɛp ni kä boc la cɔl dim ni mɛ. Ɛ kɛl mi rier ji̱ thak ko ca go̱o̱r bi naar cɔl ji̱ käny. Kä kɔn nyiey nɛy kɔn kärɔ. Näk nɛy rɔ. Ciɛr kɛ jur lɛl ŋuan ni jur ni nɛy kulɛ ɣöth nɛydiɛn. Dɔ̱ŋ pal kɛ na. Kɛ ŋu kɛ kui̱cdiɛn kɛ kui̱cdan kɛ rɔ kɛ kɔn ji̱ dhɔaar. Ŋu kɔn lɔ jak kɛ ɣöö dee kɔn rɔ kui̱c ɔ. Kä cɔl kɔn rɔ kɔn gaat ki̱i̱r yieth kɔn rɔ ki̱i̱r thiak ni wanɛ mi thil gua̱a̱k kɔn thi̱n. A jɛn kual ɣöö lar riet mɛ ɣöö nɛnɛ kɔn puɔ̱ny kɛl ci nɛ ciɛ ji̱ Nathir kɛnɛ ji̱ Pan Gak. Kɔn lɔ wee kɔn puɔ̱ny kɛl. Bi ruacdä bɛ guut ɛn Bol Bol ruac Bol wut in tekɛ luth kɛ buɔ̱m kɛ ŋa̱th. Kɛ päl kä walɛ ni mɛ. Diɛw jɛ ɛn banɛ cɛk jɛ nar wut ɛ bärɔw. Pay dhiec la cɔal kɛ duet kɛ thok nath. Kä duet mɛ jɛn pay nan la na pi̱th kɛ jɛ ro̱o̱ lan mɛ dan. Kä diɛw jɛ tëë nɛy ti kɛl cɛ nɛn ti pi̱th bä tää kɛ cuap ti tëë ni kiɛn. Ɛ jɛn pay pi̱th ɛ tëë di bi nhial bɛ ri thin bi gɔaa ni yiër. Then jarar. Cäŋ jɛ nar wi̱cdɛ bärɔw kä pay dhiec. A jɛ ruac kɛ mɛ kä ruɔ̱n ba dhɔr rɛw wi̱cdɛ kur da̱ŋ wi̱cdɛ kur jɛ da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhiec. Ɣän Bol Bol Rɛy Bol tekɛ luth kɛ buɔ̱m kɛ pälikä kɛ ŋa̱th kɛ wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c cak kɛ wee malɛ nath kɛn diaal malɛ. Malɛ kɛn diaal. Bia ku tekɛ mal. Bia ku buur kä bia niɛn kɛ mal. Ɛ jɛn do̱p in daan in lath ɣän ɛmɛ ni bu tɔŋ ɛmɔ kä kɔn. Kɔn gaat Kiir in kuɛ jiääk kä yɛn liɛŋ. Kä bi ku ŋa̱c ram in ci liɛŋ kä gɔaa kä yɛ. Kä banɛ ta̱a̱dɛ ku guic kä ciɛ ɣöö lat jɛ banɛ lat walɛ kä ɣöö mi ci cɛ dhal kɛ ŋa̱a̱t already. Kuan i̱ ɣöö la duer gua̱a̱m bä duer thil la ja ŋa̱ckɛ bee wi̱nith. Kä dee kulɛ lat i̱di, this is the question i̱ kulɛ ben pithɛ. Dee nɛ kulɛ lɛl dikɛ ti cien tɔ̱tɔ̱ barɛ kulɛ luɔk i̱di. Thank you. Ɛn bia tekɛ mal.